Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 19, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025, na ĩndĩ nĩkwatĩkana kuma twatiana wa kyumwa mũvĩtu ũendee nesa kũvikĩa vau. Nĩ kyumwanĩ kĩthĩwe na maũndũ maingĩ, na ĩndĩ maũvoo ma kyeva makĩtĩka kyumwanĩ kĩĩ kwĩ wa katatũ. Mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, atiwa nĩ thayũ, na ĩndĩ nĩwathyũmũwa kwĩ ũmũnthĩ kũya mũsyĩ kwake nĩ kĩsionĩ kya Bondo, kauntinĩ ya Siaya. Na ĩndĩ nĩtũũneena isu katĩ wa ingĩ, na ĩndĩ mũno mũno ũmũnthĩ nĩenda tũsisye ũteti we yu wĩthawa yosa moto ma Raila ũmũnthĩ nĩwathyũmũw'a, na ũteti nĩweew'a. Ala mwasyaĩĩsya Mũtongoi TV, nĩtwakwetee kyathĩ kĩu ĩmwe kwa ĩmwe. Maũneeni ma atongoi onthe nĩweew'a ũndũ atongoi ma ODM mathingĩlĩĩla kana mo mekala broad based. Vala matiiwe nĩ baba, nĩvo mekwĩkalaa. Ateo mwandĩki mũnene wa ĩ kyama, Edwin Sifuna, amatavya amea, lilikanai, baba ya mũthya aisye kana ODM, ũla ũmwĩie ODM ĩkaũngamya mũndũ nũũ. Kwoou ethukĩĩsya Sifuna nũkwendaa kũthi ũtee na atongoi ala angĩ onthe maneena ma ODM. Na ĩndĩ ve kĩndũ president waneena, na nĩkyo wenda twambĩĩe nakyo, na atongoi ala twĩ namo nĩtũnamba ũvika vau. Nĩũlikane kana we no ũnenge ũtũmani waku ũkandavya wĩona yu ũteti wĩntha ũilyĩ ata kũsonga na mbee, nũndũ ũyũ e mwanasiasa, e kĩgogo kana e mũnene mũno vaa nthĩ yitũ ya Kenya, na wĩthĩĩtwe ayamũa siasa sya Kenya ũndũ siũthi, na yu oyu ndevo. Kwoou yu wĩona ũteti wĩtha ũilyĩ ata? O tũendee na ũtũma ngethi sya ũkiakisyo, tũendee na kũmũmeta Raila Odinga, no ũtũtavye pia nthĩnĩ wa kĩlungu, ũkatavya we wĩmũlilikana Raila Odinga na kyaũ, kana ũkamũtambũa na kyaũ, mũtũtia Raila Odinga. O tũendee na kũmũmeta, na tũisisya maũndũ ma ũteti, nũndũ vai kũmbĩnĩ ya siasa, twendaa kũsisya ũsĩthĩa nĩtwaia maũndũ nesa, tũmanye w'o ũteti witũ ũendee ata, maũndũ matonya ĩkala ata. Kwoou tũlike kũmbĩnĩ, tũvose mesa kwa nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na tũneenanie 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma ũtũmani waku vau, nĩngũũsoma. Facebook twĩ vo ĩmwe kwa ĩmwe kana live, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Endeea na kũtũatĩĩa nthĩnĩ wa Facebook na YouTube live ĩmwe kwa ĩmwe. Mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, na wĩsaĩthĩa maũndũ nĩ sawa sawa. 013809775, 0113809775, namba yitũ ya simũ ya kĩsevenĩ. Nĩngũũnenga mwanya ũkũne simũ ũtũtavye ũndũ ũteti wa Kenya ũkwona yu ũkwĩkala kana wĩkala anga ata, na ũtũtavya ũililikana mũtũtia Raila Odinga na kyaũ. Tũlike kũmbĩnĩ, tũvose mĩsa kwa ũtũndũ naweta. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatye mwatũa nesa. Senator ndemũo mũno, mũyũ no tũneo nake, I think 2 weeks ago, One FM case yaku tofauti, ndĩsĩ mi kana mwaka. Ũwau wĩna mbũvika mwaka. Wĩna mo. Bwana Kaleli, mĩthenya mbingĩ. Nendeti karibu sana ĩkũmbĩnĩ atongoi na senator. Ya, ndũtumũsye mbaĩ nĩkenda twambĩe kĩlungu kitũ kya ũmũnthĩ. Kana sie nĩ mũvea mũno Erastus, kũthokya vaa ũvanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, ĩvindanĩ yĩla Kenya yĩ na kĩĩo kingĩ mũno na mũno mũno, andũ ma kũya Nyanza, na nũndũ wa kwasya Raila Odinga ũla siasa syake anakũnaa tofauti mũno wasyĩthukĩĩsya. Nũũlilikana syĩndũ syake mbingĩ nũndũ nũnendaa ũtanu mũno. Yaani ũkethĩa ĩ drama, ĩla ĩtawa drama kĩsũngũ, nĩ mbingaingĩ kwĩ maũndũ ala angĩ. Na yĩthĩa andũ kĩla waete nĩkĩũlilikanĩka kwa mĩtũkĩ. Ngũnenge mwanya ũtavye ũmũlilikana ata kwa wĩthĩa ngũnenge mwanya ndatĩka ta 5 ũtavye ũmũlilikana Raila Odinga ata nũndũ wĩthĩĩtwe ũkwatanganĩte nake kwa ĩvinda ĩasa kĩwanzanĩ kya kĩũteti. Ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Manzo. Bwana FM, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Na ĩndĩ weka nesa woka nũndũ kwĩthĩwa na kĩĩo mũno. Ve mwana nakomanie nake ainondetya. Oh, okay. Aingũlya na ũlũngilye ĩkũmbĩnĩ ĩkĩ. Maĩkĩĩthĩsye kana nĩ ndia kũvukusa ĩkũmbĩnĩ. Asyaĩĩsya maitũ na ethukĩĩsya me ĩkũmbĩ. Nenda kũmũĩkĩĩthya yĩana, ĩũlũ wa yĩana. Vai mũndũ waangũa ĩkũmbĩnĩ. No ũkwatani ũla wĩthĩawa na mũndũ. Ve ũndũ wĩthĩĩtwe ũngwatanĩtye, na ĩndĩ o ũndũ twaasya, nũndũ syathĩ na mavinda, sivingũawa no Mwĩai, tũitaanĩsya twasyaa ũu. Yes. Nĩndanĩaa mũno kwĩthwa nĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Nũndũ nyie ndyumaalũka, numaalũkaa kavasania kwa kausũĩte. Na o nakwa mbene nĩngũlĩtw'e na andũ aingĩ mũno, nĩw'ĩte maingũnĩa simũ, twakomana makangũlya, FM, na nĩtwĩw'aa tũineena o nesa, umĩle ĩkũmbĩnĩ ĩndĩ. Na yu nĩngĩ mwanya ndwavingũka ũmũnthĩ, na yu tũi vaa ĩkũmbĩnĩ, tũyambĩĩe kyalo kĩu ithyonthe twĩ vamwe. Yes. Na nĩkwatĩte yumaalũka ũndũ twĩkaa, kĩla mũndũ nũkwĩthwa kavasania kake ke kĩndũ, twĩthwa na mĩsakwa. Ĩĩ. O nakwa numaalũkaa na mingĩ. Kwoou, nyie nĩ na ũima wa mwĩĩ, nyie nĩ mũseo, nĩendee nesa, vai vandũ vena thĩna. Na ĩkũmbĩ, ala methĩawa matwaĩsye ĩkũmbĩ na anyanya wa mũtongoi, nĩ mũnyanya wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, seneta na panelist ila ingĩ onthe methĩawa nĩ anyanya wa. Na kwoou, nĩw'aa nĩ mwĩanĩe mũno. Onakwa nĩw'aa ngĩmamisi na nĩw'aa ngĩmisi ĩkũmbĩ mũno. Karibu sana. Kwoou, yu twekala vaa, twambĩĩe kyalo, na tũitembea namo. Na nĩkwatĩ nĩtũkũunĩka ithyonthe. Thank you. Yes. Ũsu Fred Mbatha FM, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma ũteti na ũtongoi, na asya kyalo kĩĩ tũsome ĩmwe Mwanga na MCA wa Watu Limani kana kyalo kĩĩ kyo kĩna mumo, na ĩndĩ kyalo kya ĩkũmbĩ kĩthaa kĩna mumo. Dominic, nĩkwatya watũa nesa, mĩthenya mbingĩ ũtavika ĩkũmbĩnĩ. Karibu sana kwa savalĩ ĩngĩ. Asante, Erastus. O ta ũu weew'a nĩtawa Dominic Kaleli, nĩthĩĩtwe nĩ mũandĩki wa kyama kya ODM vandũ va myaka 20, kuma kyambĩĩw'a mbaka mwei mũthelu ũkĩte ũthela, na nĩ na ũtanu mwingĩ kwa ĩvinda ya kelĩ kwĩthwa vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nĩ na ataalamu na akũũ na mĩtĩnĩka ya kĩsiasa, tũvundĩanie siasa, nũndũ ĩla wavulananga na andũ na me na ũjuzi wĩ ĩũlangũ waku, ũendeeaa na kwasũvĩka mũno kĩsiasa. Kwoou nĩw'a mũyo nĩ vaa, ĩĩ, nĩ kenda ĩndĩ tũneenanĩsye ũndũ tũkwelekela ta nthĩ kĩsiasa. Nĩ Yes. Asante. Karibu sana, Bwana Dominic. Na ĩndĩ Dominic akwĩthĩtwe kyamanĩ kya ODM kuma kyambĩĩa. Kwoou twĩ na the right people nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ. Twĩ na andũ ala maĩlĩte vo akwĩkĩĩthya kana nĩtwasukuma mbee ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ũndũmĩa ũtũmani waku o twĩneenea ĩũlũ wa ũteti wa Kenya, ũndũ ũkwosa mwolooto kana wosa mwolooto wĩva, nũndũ ũsakũani wa 2027 ũtĩ vaasa. Nĩ mwaka ũmwe na myei kauta. Yu ti ĩla tũnasya myaka ĩlĩ plus. Nĩ mwaka ũmwe na myei kauta. Nĩyo ĩtiele nĩ kana tũthi ũsakũaninĩ ũkĩte. Tondũ no tũvene kana mũtũtia Raila Odinga anaĩ mũndũ ũnaĩ anashĩpĩa kana ũnaonasya nzĩa sya kĩũteti, ũndũ ũteti ũũthi nthĩ yitũ ya Kenya. Nĩtũmwĩsĩ kwa ĩvinda yĩasa, o tondũ ũkwĩthwa ũyĩw'a kuma kũla kwĩ atongoi. Na yu we kalivu tũnenge mwanya wa kũmũmeta Raila, ũtũtavya ũmũlilikana ata. Raila natiwe nĩ thayũ wa katatũ na asyaĩlwe ũthikwa ungu wa masaa 72. Na yu kĩu nĩkĩthelile, nĩwathikwa ũmũnthĩ, nĩwathyũmũa kũya Kang'o ka Jaramogi, Bondo, kauntinĩ ya Siaya. Ndavye wĩmũlilikana ata. Nambanĩ sitũ sya ũtũmani mũkuvĩ, namba ya simũ na mĩtandaonĩ. Senator, twambĩe ĩmwe kwa ĩmwe naku. Tũtanamba ũlika maũndũnĩ ma kĩũteti, nĩenda kũnenga kĩla mũndũ ndatĩka itano itano, nĩkwatĩsya syĩ mbeanu, kũtũtavya na kũmũmeta Raila Odinga, na kũtavya wĩmũlilikana Raila Odinga na kyaũ, na mwakwatanganie ata? Eka tasye mbee, kyumwa kĩĩ na kĩngĩ, Akenya nĩmanataviw'e nesa nĩ Doctor Oburu kana Raila Odinga aendee nesa, na weethĩa mena wĩkwatyo mũno kana nũnũũsyoka, na weethĩa kweli nĩw'o anaendee nesa, nũndũ anaĩ aumie sivitalĩ athi ũtelinĩ vandũ, eteelete ĩvinda yake yu ya kũsyokethya katika Kenya. Na weethĩa o kwa mĩtũkĩ, aendee na kwĩka masoesi make kwa kwakya, nĩweenthwa awaa, na awaa ĩyoo mũno na avikĩa kũtiwa nĩ thayũ. Kwoou ĩla yu ũvoo ũnookie watelemya andũ aingĩ mũno, na kyumwa kĩĩ kĩthĩiwe kĩ kyumwa kĩito mũno kwa andũ aingĩ, kwa family yoo, kwa anyanyae, nũndũ andũ aingĩ ona kũvikĩa vu mainesa kwĩtĩkĩla kana Raila kweli ndeĩnthwa nthĩ ĩno ĩngĩ. Na ndesa Raila nĩmũmanyĩte myaka mingĩ. Natw'ĩka wakili oou aĩ KANU. Nzita mwaka wĩva? Twasye 2000, year 2000, na yu imwana imwe syake syakwatwa Kibera. Na syasikatĩwa, weethĩa nĩsyamũtavya kana nĩnavika kotinĩ na nĩtwekalaa tũineenany'a. Nginya imwana isu syesa kũlakw'a, syasikatĩwe, ona kũtw'ĩka ve mũndũ wooaĩtwe ona ku Kibera na ikatw'ĩka nĩsyo, lakini maĩ athũkũmi make, ũkethĩa nĩmo andũ ala make mamũkwatĩĩe kĩsio. Na ĩndĩ twentha twĩsene na siasa sya 2002, nĩwĩsĩ ta campaign sya Mwai Kibaki. Nyie naĩ volunteer lawyer katika campaign. Na nenthaa ovisinĩ ũla wa President Kibaki watongoew'e nĩ Joe Wanjui, ĩ secretariat ĩla nene. Kwoou nĩtwekalaa tũikomananga, na nyie wĩa wakwa waĩ, nũndũ KANU nĩyakwataa andũ mũno, makavingĩwa. Na kwoou nyie nathiũũkaa Kenya yonthe kũthi kumya andũ, ngũlikana ethwe Ethuro maendete nomination sya NARC. Yeah. Nĩwakwatiwe na kũu Turkana na vatw'ĩkĩka asikatĩwa na robbery with violence. Kwoou nathi nginya Kitale kotinĩ, vala waetiwe nauma nathi na ũtukũ w'onthe, nathi ũvika Kitale kũikya, na twathi kotinĩ naneena na volisi, yaumw'a capital robbery, yooka simple robbery, kwoou alekw'a na mbondi, na athi kũ participate katika ka NARC, na kumana na vau nĩwanyuviwe. Na amina kũnyuvwa, weethĩa yu nĩwĩsĩ baadaye nũnesie ũtw'ĩka speaker wa Senate. Okay. Kwoou 2002 yu yathela, nĩmanengie wĩa mwingĩ mũno wa kũtetea kyama kya NARC ta wakili. Kwoou nentha na election petition ya Joseph Nyaga, ya Alison Chelaite wa Nakuru, ya Chesire, ũla twasikatĩte Ruto. Na ũkethĩa lawyer yake nĩ Mutula Kilonzo Senior na Mutula Kilonzo Junior na Kethi. Lakini ĩla twasilile yĩkwani Mutula asya atumĩa asu makĩte kwĩw'anĩthw'a. Nũndũ nĩyĩkũete ngarama nene mũno kwoou. Chesire na Ruto meew'ana, na Ruto atũnga ngarama syake. Lakini makoani maĩ maingĩ mũno ala nasilile ĩvinda yuyu, kwoou weethĩa nĩnentha nĩ lawyer wa NARC. Na yu 2005 yooka. Yu kwoou 2005 yooka kwooka ĩsungwa na yĩiũ. Yu nĩsĩthya tathi ngalĩko ya ĩsungwa, nũndũ vaĩ na draft, vaĩ na Bomas draft, vaĩ na Kilifi draft. Yeah. Kwoou Kilifi draft nĩyo yaĩ ĩiũ. Na Bomas draft nĩyo yaĩ ĩsungwa. Kwoou yĩla twaendie Kisumu na Mbalala, twamina ũsinda ta ĩsungwa nĩwĩsĩ Raila na Kalonzo nĩmalũngilw'e silikalĩnĩ maĩ mawaziri. Na kwentha ũmbano mũnene mũno weetĩtwe vaa Nairobi Club nĩ Raila Odinga na Mutula Kilonzo Senior yanatata kũandĩkĩthya ODM ta kyama, Orange Democratic Movement ta kyama. Lakini ĩla maendie kwa registrar meethĩa nĩkĩandĩkĩthya na andũ matesĩ na mate ma movement yitũ. Kũu nĩvo Mutula Senior wakũlilye atongoi asu onthe. Lilikana vombanĩtwe ma MP 56. Kana nũndũ nyie nĩ kasalũ kake ka wĩa, kana no nĩthi yu ngajaribu ĩngĩ, nũndũ vena ODM nĩandĩkĩthiw'e ndĩkw'o, ngaandĩkĩthya ODM Kenya, tondũ kwaĩ na Ford na Ford Kenya. Kwĩla naendie kwa registrar, nathi na process mathangũ, nũndũ yu keka nĩ Mutula wavikaa, nĩ mũndũ mũnene. Lakini nũndũ navikie nĩ o kamũndũ kanini na nathũkũma o na tũmũndũ tũngĩ tũnini, mathangũ makwa ma processiwa, na ĩla ma processiwe, nĩvavikie vandũ yu mavika kwa AG ũla waĩ Amos Wako. Nake asya yu ena boss, minister wa justice, Martha Karua. Kwoou nũndũ ninyie naĩ wakili wa Kibaki, yu weethĩa nĩ na laisi kũnengwa kyama kya ODM Kenya. Yes, Senator, no weleze nginya ũnĩ. Kwoou vau nĩvo twambĩanĩsye na Raila, na ĩndĩ na kenda nĩ cut short. Myaka ĩsu yonthe wamũmanya Raila ta yu nĩwĩsĩ nĩ andũ masya nĩnamũvenie kyama nengĩ na now'o nĩtaandĩkĩthya masungwa, lakini yu twaandĩkĩthya ninyie naĩ chairman. Na ve mwanake wetwa Chepkonga, Secretary General, na Lilian Aluka, Treasurer. Kwoou ta chairman wa kyama, nĩwĩsĩ ĩvinda yu Kalonzo nĩwe wavumĩte. Na teesĩ nĩwe ũtw'ĩka presidential candidate. Na weethĩa tiwe presidential candidate kwa Pentagon. Na tiwe vice. Vatw'ĩka vice ũkakĩtaa rotate. Kwoou taana masungwa. Na ĩndĩ ĩla twaanie masungwa nũndũ nĩngĩ ninyie mwene kyama. Yu na nominate Kalonzo Musyoka tawe presidential candidate 207. 207. Kwoou yu Raila atiwa ate vandũ. Na kwondũ ũu nĩw'o mamanthie ĩsungwa ĩla ĩngĩ. Yĩla ĩsungwa ĩla yaaĩte, mathi mathooa ĩla na wakili Mwai twaimanya. Yu twambĩanĩsya ĩndĩ. Okay. Ĩĩ. Kwoou myaka ĩsu yonthe ũtonya kũmũdescribe ata? Ũtonya asya Raila e mũndũ ũilyĩ ata? Nĩ mũndũ ũnathũkũmie mũno kũtethya nthĩ ya Kenya, kũete kũvĩndũa, kũvinyĩĩkya andũ, kũvinyĩĩwa nĩ silikalĩ, kũete katiba keũ, na nĩkwatĩ ona vala ndaasumbĩka, na nĩtũnatatie mũno ithyĩ ta Akamba kũmũsumbĩka myaka mingĩ. Lakini o tĩĩ kana kura isu syonthe Raila nĩwasindie 207, 2012, 2013, 2017 na 2022. Lakini ndaasw'ĩka mũsumbĩ. Okay. Na kwondũ ũu, myaka ĩsu yonthe twĩthĩĩtwe tũtembeete na Raila. Nĩtwesie ũvulany'a masungwa ĩngĩ 2013, na twathũkũma ĩmwe. Thank you. Ũũ nĩ mũndũ twĩsene mũno, ngamanya andũ make, ngamanya syana syake, ngamanya nyũmba kwake, na nĩ mũndũ tũnekalaa tũishauriana mũno maũndũnĩ ma kĩsiasa, na nũnambĩkwetye mũno, nakwa nĩnamwĩkwetye kana nũnũũsumbĩka. Nĩwookie Makueni kũmbĩtĩĩsya kula, ĩla imwana inooaiwe vaa Emali, nĩwookie nginya mathikonĩ, na twathi nake kw'o, na anengane pole imwana, na twasangĩĩsya kĩndũ kĩla kĩnooaiwe mwana ũnaendaa university. Mbesa wĩthĩe no kyekwatĩe. Kwoou ĩ savalĩ yaku na Raila nĩ ndaasa. Nĩ ndaasa. Kwoou onaku ta mũndũ wĩw'a waasya. Wĩw'a nĩkũnĩkie. Nĩ mũndũ nĩnasomaa syĩndũ mbingĩ kwake. Na nĩnĩsomete siasa mũno. Okay. Kũla kwĩ Raila Odinga. Thank you. Dominic, yeah, ũsu wĩ senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, aitũelesya savalĩ. We wĩthĩĩtwe kyamanĩ kya ODM kuma kyambĩĩa. Senator nĩwatũelesya ũndũ masungwa meethĩiwe mailyĩ, ala maendie na aya, na angĩ mathi na aya. Naku atiwe na ĩsungwa mpaka ũmũnthĩ. Kyama kya ODM kĩna myaka 20. Nĩwatavya kana nĩwĩthĩĩtwe kyamanĩ kĩu kwa ĩvinda ĩsu yĩasa. Your former party leader, kana your party leader, the late Raila Odinga. Ũtonya ũmũweta ta mũndũ ũilyĩ ata kavinda kau wĩkala nake? Nĩ asanti. Mũtumĩa Raila nambĩanĩe na ĩthe na tũiseũvya Ford ĩsu yawetwa nĩ Mheshimiwa Maanzo. Na twavika vandũ ĩla Ford yesyaũka yatilĩkana voka Ford Kenya. Na twaendeangĩa 2001, 2001, nĩwe ndĩtavulanile no Raila nesa ĩvinda waseũvĩtye kyama kyeetawa LDP. Vau ĩtinanga e na NDP, na NDP-nĩ yake ndyaĩ vo, nũndũ ĩvinda yĩu nĩla twaĩ na Ngilũ, naĩ katĩ ka SDP, Yes. na nũndũ wa kĩmũsyĩ. Na yu ĩla twookie syama syaingĩvanga, ĩla vookie vaseũvw'a LDP, nasisya manifesto yayo, noona yĩ na kwenda kũtethya Akenya mũno. Na nakombea i syama syonthe, naisya naona kyu kyake nĩ kĩseo, na neeyũnga nakyo. Na ĩla neeyũngie nakyo, tũendeangĩe nĩw'o twookie paĩ ĩla NAK yaĩ ya Ngilũ, na ĩndĩ LDP twasyoka twaivulany'a twaseũvya NALC. Na kuma ĩvinda yu nĩw'o ĩndĩ nambĩĩie ũthũkũmana nake kwa ũkuvĩ. Na mũtũtia 2005 ĩsu ĩvinda ya referendum, nĩw'o ĩndĩ twookie twataanĩsya na Maanzo. Masemba na ĩsungwa yĩĩ yĩmwe masyokie maatũanĩa. Masyokie maatũanĩa. Ithyĩ twatiwa na yĩĩ yĩmwe yĩte ĩteme. Na yu kuma ĩvinda yu nĩw'o 2005 kyama kya ODM kyasyaiwe, eka ĩla ODM Kenya. Twatia ũtũmĩa ODM Kenya, na ithyĩ twasemba na ODM. Na kuma ĩvinda yu nĩw'o nĩthĩĩtwe nĩ mwandĩki wa kyama kyu, na nĩnĩvulanĩte nake mũno, nĩnĩmwĩsĩ siasa syake, na ndililikana mũtumĩa Raila. We nĩ mũtumĩa wa ajabu nũndũ ndaĩ kĩndũ kĩtawa kabila, na ndaĩ andũ anene na anini. Kwake onthe eananasya ũndũ ũmwe. Nũndũ nĩngũlilikana ĩvinda ya accident yaĩ vaaya kalũsĩ ketawa Kalingele. Yes. Andũ maumĩte na vaa Makueni ntheo, maumĩte vandũ vetawa Kawethei, nĩmakwatie accident yaĩ very fatal, na nĩvakwie andũ. Na angĩ mooka sivitalĩ, na nĩlilikana nĩ sivitalĩ, nũndũ naumĩte kanisanĩ mũthenya ũsu, it was on a Sunday, nĩevũthĩw'e noonie Raila ooka, na ĩvinda yu Anyang' Nyong'o nĩwe waĩ minister wa ũiiti. Na nĩwookie, na andũ asu maumĩte mayaĩ Nzaluo. Na kwanza avikie o na atongoi ma area ĩno matambĩte ũvika. Nĩwe waĩ wa mbee kũvika. Na nũndũ ĩvinda yu nĩ vala vaĩ kamũkusanĩsyo ka Mheshimiwa Stephen nake Vice President na Prime Minister. Ũla mũnene nũ. Vaĩ na ka tension, lakini tũyumaalũka sivitalĩ, raia twethĩa yavinga lelũ, na regional commissioner ũla waĩ vaa asya, raia yasya yĩutuvĩwe. Na we Raila na ndendaa kũutuvĩa nũndũ okĩte kwona. Na nĩwaumaalile na nĩwautuvĩie andũ vu gate-inĩ ya sivitalĩ ala meũlilikana kĩu nĩkyeekĩkie. Kwoou nĩ mũndũ ũteĩ na ũkabila nũndũ asu maĩ vu ti Nzaluo na Akamba. Okay. Lakini eew'a akiitwa nĩ accident yake. Ĩla ĩngĩ ngwasya nĩ mũndũ ũteĩ wa ilasi nene. 2016, nĩwendie kumaalũka na andũ ana Kenya, andũ 40, andũ 40 Kenya yonthe, na vatw'ĩka ninyie ũmwe naĩle ũi nake nthĩ ya Germany, 2016, tũkĩte siasa sya 2017. Ũndũ andũ ma maũvoo maandĩkie masya, Raila nĩwoosie ataalamu make ma kĩsiasa makaseũvany'a mĩkakati ya 2017. Tũyaĩ ataalamu, twakĩtĩte oswa andũ aya ma aĩkĩĩi make na ala mamũĩkĩĩaa mate ũyũmbayũmba. Kwoou vaa Masakũ twaumĩte andũ elĩ, Makueni vaumĩte andũ elĩ, lakini Kenya yonthe twaĩ andũ 40. Ta keka eĩ mũndũ wa ũnyuva ilasi, nyie ndyaĩlĩte ũi na Raila vandũ va syumwa isu vakuvĩ itatũ tũkekala nake Germany. Na twonaa itwĩthukĩĩsye o na andũ ala ma siasa nini takwa. Twamũtavya kĩla kĩndũ kyonthe kuhusu ũnyuvani wa 2017. Nĩtwonaa yosa advice sitũ na ndeto sitũ na ũito mũnene o ũndũ ũkwosasya andũ ala angĩ. Kwoou namũsisya nĩona nĩ mũndũ we ndeĩ na ilasi, na kĩla advice ya mũndũ nũkũmyosa kwĩanana na kĩwango kĩla kyake ũĩ. Thank you. Nĩtũũka kwaku ĩngĩ. Bwana FM, karibu tena. Na yu twĩambĩa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa twaĩ naku FM. Na kwa ĩvinda ya sethĩlwe mwĩta Tinga, Yes. Masyĩtwa maingĩ no Ambwambo. Nowe Nyundo. Yes. Masyĩtwa maingĩ. Na yu nowe Baba. Baba Agwambo, Raila Odinga. Myaka ĩsu yonthe wetha ũtetinĩ, womũsyaĩĩsye, tũkamũneenea ĩvinda yaasa maũndũnĩ ma siasa. Ũtonya ũmũlilikana na kyaũ, nĩ kyaũ mũno ũlilikana Raila Odinga mũtũtia? Ũndũ wa mbee nenda kwosa mwanya nasye kũthũmũa kwa Raila Odinga, kwĩthwa aendie mbee waitũ, nyie ta mũndũ ndĩ na kyeva. Nũndũ nĩ kwa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Nĩnamwĩsĩ, na ve o saa tũnathengeanĩaa, na nĩenda kwasya kana kĩla wĩthukĩĩsya mũno tũimũneenea, nyie Fred Mbatha nĩnamwĩtaa Ĩtinga. Yes. Na ve kĩla kĩnatumaa nĩmwĩta Ĩtinga, among masyĩtwa asu o. Yes, ũnamwĩta Ĩtinga. Nĩnasakũaa kũmwĩta Ĩtinga. Nũndũ ũw'o wa w'o, mũndũ ũla wĩtawa Raila Odinga avanga kwĩka ũndũ nũneekaa. Yaani anaĩ na vinya ũsu wa Ĩtinga. Nũndũ saa ila ngalĩ sikwamie na lelũ waema ũtesĩlĩka, Ĩtinga nĩyo yũkaa ĩkesĩla vau. Na etha ve ngalĩ syĩkwamĩte, ĩyũka yĩkusya na yĩikũa. Yes. Yu ũtonyi ũsu ũneethwaa naw'o wa kũkwatĩthya andũ nzĩa na imarali, na imatavya ti vyũna, na andũ mayĩtĩkĩla. Na ũtonyi ũsu nĩenda ũkũtavya wĩ mwoo mũno, ndwĩ na kĩla mũndũ. Yu kwoou kĩndũ kĩla kĩnatumaa nĩmwĩte Ĩtinga, nasisya masyĩtwa ala angĩ onthe. Of course, nĩngwĩtĩkĩla namo. Masyĩtwa asu angĩ onthe nĩ make na nĩ maseo, na nĩmamwaĩle. Ateo nyie nĩnasakũaa kũmwĩta Ĩtinga, na ona yu tũkwĩw'a kyeva. Yes. Nyie kwanza, nyie Fred Mbatha ndina kyeva kingĩ. Nũndũ ũw'o wa w'o, Ĩtinga ĩthũkũmie mũvaka yooka ũvikya myaka 80. Yes. Nenda kũũtavya, yaani, yu nĩ naĩ nene Mwĩai ũnengie Ĩtinga ya kũthũkũma mũvaka ooka ũthũmũa e o wĩanĩ. Na ndeũthũmũa e wĩanĩ ena myaka mĩnini, ena myaka 80. Na nĩkwatya myaka 80 ti myaka mĩnini mũno. Okay. Na ena myaka 80 kwanza anyamaangiwe wethĩa ona nĩvaĩle kwĩthwa saa ingĩ mwĩĩ wake wĩ ona wonzu. Lakini ũkethĩa Mwĩai nũmũnengete ĩnee nene mũno ya ũthũkũma. Na Ĩtinga, nye, avakwa nasisya, nũnanenga Kenya wĩkwatyo mwingĩ mũno. Yaani, kĩndũ kĩla ndonya ũmũdescribe nakyo kya mbee vyũ, nĩ kana Ĩtinga nĩneew'ĩaa Akenya tei. Number one. Nĩneew'ĩaa, Ĩtinga nũnekalaa e weka akasisya mĩao ĩla twĩ nayo, o ũndũ kĩsomo kĩendeeye, ũndũ ũsesei ũendeeye, ũndũ maendeeo maendeeye. Na ũkona, ũkew'a asya, "Ĩ, ve vandũ ngwona Akenya matatwaĩiwe nesa." Na nye nũndũ nĩnene, nĩna ũthasyo wa kũweta. Na ngyambĩĩa ũmantha nzĩa sya wĩthĩe nĩmakwata ũndũ matonya kũendeew'a nesa. Yes. Na nĩenda ũkũtavya Ĩtinga ambĩĩa kwĩsilya yu. Nĩkweta ũsisya ĩla wĩla kwĩtana lelũnĩ. Yes. Ĩla wĩla kwĩta Kenya lelũnĩ, akamea yu nĩtwaĩle kwĩ lelũnĩ. Yes. Ametie amea yu, nĩtũũsyoka ĩngĩ lelũnĩ. Tĩkamanthe ũndũ tĩũtetheesya nthĩ yĩva? Yitũ. Nthĩ ĩno yitũ ya Kenya. Na yu kwoou, nye Ĩtinga ndonya kwasya, anaĩ mũndũ ũneew'ĩaa Akenya tei mũno. E mũndũ ũkwĩw'ĩa Akenya tei mũno. Na in fact, nĩwĩsĩ, eka ngũtavye ũndũ, Erastus, yes, na panelists wenzangu, mũndũ wĩ Dominic na senator. Nĩwĩsĩ, atongoi ve syĩndũ methaa mesĩ vala syĩ, sitesĩkĩwe nĩ ene nthĩ vala syĩ. Yu senator, nũndũ nĩ senator, ena privilege ya ũmanya syĩndũ mbingĩ ila itonya ũtethya ene nthĩ, na ene nthĩ mayĩsĩ. Yes. Nĩũtavya, akenda ũmatavya, nĩũmatavya, na akenda ũkilya, maikamanye, nĩũkilya, maikamanye. Na saa ingĩ atongoi nĩmavikaa vandũ ũkethĩa mũndũ oona ĩvuso ene nthĩ matonya ũtetheka, eĩtethya nayo, eĩtethya nawe we mwene. Na aitata ene nthĩ maikaĩse ũmanya. Nĩenda ũkũtavya Ĩtinga nye ũndũ nĩmwĩsĩ. Nũnekalaa ew'ĩte ene nthĩ tei, na nũnekalaa amanthĩte ĩvuso ya ũtethya ene nthĩ ano yĩva. Nĩkyo ũkwona andũ ala mekũĩa mũno, na ala mũno, ala mekũĩa, kĩĩo kyaw'o, andũ ala mekũĩa mũno atwonie malika airport, mathi vau na motorbike. Wethĩa kwĩ ĩvinda ya mbee, airport. Mota, yeah. Nĩyethwa yĩishewa nĩ ndeke. Na mota. Na motorbike. Yeah. For the first time. Yeah. Yu andũ asu ũkamasisya yaani nĩmandeveaa nthĩ. Na meĩaa kĩĩo kyaw'o kuma ngoonĩ. Nũndũ mũtongoi ũũ nũnamateteaa, na akamatavya syĩndũ ona matasyĩsĩ. Nũndũ Ĩtinga nĩlilikana ĩla yawetie ĩvinda ya mbee, yĩwete syĩndũ ta bypass. Yĩwete syĩndũ ta, twasye 97. Ve ĩvinda yĩla kũka ĩkasya IPPG, syĩndũ sya IPPG. Yaani, yĩkalaa yĩmantha kĩndũ kĩtonya. Yaani, ũkĩthĩa kĩlĩko kyayo nĩyĩkalĩte yĩsilĩtye ene nthĩ ave vandũ meũthĩnaa, na ĩmaĩle ũkwata ũsũngĩ. Na kwondũ wa ũu, nĩenda kwasya, ta nthĩ, nĩtaĩtye mũndũ wa vata mũno. Na Bwana FM, yes, ta nthĩ twaĩtye mũndũ wa vata mũno. Nĩwaweta ũndũ Ĩtinga anengae ene nthĩ wĩkwatyo. Ndona nthĩ yitũ ya Kenya tũkakwata mũndũ ũngĩ ta Ĩtinga. Eka nasye ĩ, nũndũ syo, nũndũ eka ngũtavye, mũndũ ũla wĩ Erastus. Eka ngũtavye mũndũ ti mũndũ. Yaani, kĩla kĩtawa mũndũ nĩ veva wĩthaa umĩte kwa Asa. Na Asa nĩwe ũseũvasya mũndũ, akaseũvya veva ũsu kwondũ wa ũndũ ũkwenda andũ make matetheke. Nĩvatonya ũkwatĩkana o mũndũ ũngĩ, ĩndĩ nenda kũũtavya Erastus, kũkwata mũndũ wa kaliva ya Ĩtinga. Ndimwene na, nasisya nesa ki. Yu nona thayũ ũnotĩĩ yu. Ũũtĩĩte ũtĩĩ kwa ũyu. Ũũ twĩ ya senator, ũũ twĩ ya Dominic. Nasisya, yu ala twĩ kĩwangonĩ kĩu. Ndikwona, nĩngwona twĩ namo. Nũndũ nĩenda kũũtavya nesa, ve syĩndũ ilĩ twaĩle ũweta sya Ĩtinga. Yu after charisma ĩsu ya ũkusya ene nthĩ, amina ũkusya ene nthĩ, anooka akaemana na serikali. Yu anooka kwĩthĩa serikali ĩla yĩilyĩ, ĩla yĩ kĩvĩlanĩ, nĩkwona e threat kwoo. Mameka SWOT analysis, manooka ũmwandĩkĩla vaa ve T, akatw'ĩka T. Na yu atw'ĩka T ayambĩĩa ũmama. Na isiw'o ũndũ wĩkana nake. Nĩlilikana ĩvinda yĩĩ maneekaa maandamano, ve ĩvinda vookie vatw'ĩka vayaĩle kwĩkwa maandamano. Na ũla ũkwoneka e streetinĩ, aĩle kwosa watu wakali mũno. Na yu siivika vaa saa 5, saa 6. Noona kamera sisyaĩtye. Kamera yu syaetwe live. Sisyaĩtye ngalĩ siatĩanĩe. Na yu ngalĩ syaĩ vaa Nyayo Stadium sitheete na Mombasa Road. Na ngalĩ isu syasyaaw'a vu nĩsyetinga. Na yu weethĩa wĩoo kũtw'ĩkie mũndũ ũla ũkwĩsa kwoneka ayĩandamana, ethĩwa e thĩnanĩ mũnene mũno. Na ĩtinga yathea na Mombasa Road. Na yu weethĩa kĩla mwene nthĩ ekũlĩtye ĩ, ĩndĩ yo ĩtinga ĩ, ĩvangĩte yĩ serious kana yĩineew'a kĩla kĩwetiwe. Na yĩivika vaa vandũ vetawa Imara. We nzĩa yoka yapingwa vau mbee kua Cabanas. Na ĩtinga alikĩla ku Imara. Na alikĩla ku Imara ũu. O vu alika ũu, ambĩa kũutuvĩa andũ. Na ĩtinga autuvĩie andũ. Vavyũvĩtwe wĩyĩtwe ndeneena. Na ang'okela vu na nũndũ nĩwavangĩte kũthi Jacaranda. Maivika vandũ vaaya kware athi asi. Na in fact, nĩvo vatw'ĩkie ngalĩ yake nĩkimiwe na tear gas to a level ya kwĩthwa thayũ wake wĩ ũtonya kwaa. Na makomoka malikĩla ichochoro. Na ũkavika vandũ, akwata lelũ, line ĩla opposite. Asyoka na auma. Yu ũkũmbaũ ũsu ĩtinga ĩneethwaa naw'o. Ona yĩla kũleetwe, nĩenda kũtavya ũkũmbaũ ũsu ndwĩ na kĩla mũndũ. Nũndũ nĩenda kũũtavya nesa, Erastus. Yes. Serikali ĩla ũmyonaa ĩkakwĩa ndikwenda ũyũka vaa studio. Ũkilya wĩ nyũmba kwaku. O vu nza, ũkona ngalĩ nziũ yoka yaũngama o vau. O vu nza ĩsyaĩtye na ndĩ na number plate. Nĩvyakyosaniwa ngalĩ ĩno nĩ yaũ. Na yu kwesa ũvanga kumaalũka. Wĩona ngalĩ ĩsu yakũatĩĩa o vaa ĩtina. Yes. Ũyũka wĩ nayo mpaka vaa na yũngama vaa. Nĩenda kũtavya ĩtinga ona yakwa maũndũ asu. Nũnatataa. Okay. Aketha na ũkũmbaũ. Thank you. Ĩkũlyo. Ve syĩndũ ilĩ ngwenda, ve kĩndũ kĩmwe, juu kĩmwe. Nũna ũkũmbaũ ũsu, yes, wa kwasya ona serikali ĩvangĩte nĩkwosa thayũ wakwa. No nĩnĩsyaĩtye clips mbingĩ kũndũ kwasya, nyona no serikali ngethe ngwia ngĩtetea ene nthĩ. Na ve kĩndũ kya kelĩ kya vata mũno, njumaalũka ũndũnĩ ũsu. Ĩtinga ona ũkakũlya senator, nĩwĩsĩ, na Dominic nĩwĩsĩ kana 2007. Yes. Kula ĩla twakũnie 2007, ĩtinga ũw'o waw'o nĩyaĩlĩte kũtw'ĩka mũsumbĩ. Lakini vaumĩla o kĩndũ weethĩa ndĩnatw'ĩka mũsumbĩ. Na vavika vandũ yeesũva na Kofi Annan, yeewa ĩtĩkĩla ĩ mũkwatĩanĩe serikali ya nusu mkate. Aĩ na ĩtinga ũw'o waw'o eele kwĩtha ne ũtangaasiwe mũsumbĩ methonĩ vyũ. Ayasya ĩ, nĩ sawa ĩ, kwondũ wa vata wa nthĩ. Kwondũ wa vata wa nthĩ. Nĩenda kũũtavya Erastus kũkwata mũndũ ũsu ũkwasya kwondũ wa vata wa nthĩ. Nĩnaekana kĩndũ ngwendaa na ngwonaa kyo nĩ kyakwa. Nĩenda ũkũtavya kwĩsa ũkwata andũ elĩ mena kĩndũ kĩu. Serikali yasya ndũkaumĩle, mũndũ ũsu akaumĩla. Na mũndũ ũsu ayũka aisinda, na yĩwa ti wona asinda, na ayĩtĩkĩla. Kwĩsa ũkwata mũndũ ũsu Erastus. Nĩtĩũthũkũmanga mũno. Ateo nyie kĩla ngwenda kwasya nĩ kana, ta FM nĩna wĩkwatyo kana twĩna atongoi aingĩ, na Ngai nũtonya matũmĩa makatwaĩsya nthĩ yitũ ya Kenya nesa. Thank you. Senator, twĩ o mwananĩ ũsu na ũnene witũ wa mũthenya wa ũmũnthĩ. Kwa ala twasyaĩĩsya mathiko kũya Bondo, President ve kĩndũ waneena. Na aneena syĩndũ o mbingĩ, speech ĩyo ndaasa, lakini ve kĩndũ kĩmwe kya caught attention mũno ya mũndũ, ya mũno mũno kĩĩ tũũneenea. President nĩwasya kana ODM 2027 ĩka either ĩseũvye silikalĩ kana yĩthe silikalĩnĩ. Kũu easya ODM no yĩthaa silikalĩnĩ, kwĩ kw'o na kwĩ kw'o nũndũ asya ĩkaseũvya silikalĩ kana ĩkethĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ. Kũu nĩ kwonany'a kana maybe ve mĩvango ĩla wendee na ũvangĩthya kana ve kĩndũ kĩla maandĩkanie na baba, kĩla kĩtonya kwĩtha kĩanĩsya kĩu. Kĩngĩ wasyoka asya nĩ kana ODM ĩkathaũkĩwe. Eneenea, namwĩthukĩsye nesa, eneenea atongoi ala me ODM, but meoneka ti ta me ODM. Eneenea ĩ ngwatanĩo ya ODM, na ayatha ODM kana nũkũmũkwata vau. Senator, Mheshimiwa Raila Odinga atevo, ODM yatiĩlwa va na ũneeni ũsu wa president kwasya kana ODM ĩkeetha silikalĩ 2027 kwĩmaanisha ata? Eka nasye kana Bwana Ruto nũneekwetye ODM mũno 2027. Na nũnoonaa ta vatonya ũsyoka vala maĩ 2007. Lakini vanavika vandũ we Raila mwene mĩthenya ĩnavĩtũkie, ĩla manombanĩte vaa Manzoni, eeta andũ make na amakũlya nengĩ ũla waisye nĩ tũtamu nũũ. Kĩla twĩw'anĩte na Ruto twĩw'anĩte nginya 2027, na kuma vau ta kyama kya ODM makeevanga na mamanye. Na vatangaswa vu kana kyama kya ODM kĩkethwa na presidential candidate. Kwoou vainaĩ ũndũ yu keka Raila nĩwĩkalile. Vainaĩ ũndũ Raila ũnayesa kwĩthwa Tiwe mwanasiasa ũla wĩ ĩũlũ vyũ Kenya, kana akathi ungu wa mũndũ. Anakĩte kũkwatĩĩa serikali ya Ruto ĩvike 2027, na kenda ĩndĩ evange. Na kwondũ wou, ũmũnthĩ mũsumbĩ ewetaa kĩla weew'a kyawetangwa na andũ amwe ma ODM vau, kana ODM yu mo maikwĩkala ũpinzani ĩngĩ. Ũpinzani tona ũtonya na Raila eweka, mo meenda, meew'a serikali yĩ mũyo, meenda kwĩkalanga ĩ serikalĩnĩ. Lakini weethukĩĩsya Sifuna, na weethukĩĩsya ĩla Babu Owino ũwetiwe vaaya, nĩkwĩthĩwa mũshangĩlĩo mũnene mũno. Mũndũ ũngĩ washangĩlĩwa mũno nĩ Uhuru Kenyatta kuma ĩyo. Ona ĩla Mheshimiwa Kalonzo awetwa nĩwashangĩlĩwa mũno. Lakini Ruto mwene ve vandũ nesa kũshangĩlĩwa. Wĩthĩaa no kawasyo kanini, ti kanene tondũ Uhuru kana Kalonzo mashangĩlĩwa, kana o Sifuna, kana Babu Owino. Na yu wasisya Ruto nĩ mũtelemu. Nũmanyie kĩĩ ti ũndũ ũneesilasya. Na nũtonya ethwa mũno mũno kũlingana na ũneeni wake, eona ta ODM ta yĩtĩkĩla kũthũkũma nake. Kana akoa UDA na isyoka ODM na itw'ĩka presidential candidate. Lakini wasisya masavu make mena vinya. Nũndũ yu akatw'ĩkĩka nũkwosa mũndũ wa ODM ta running mate. Also, nũndũ wethukĩĩsya ũneeni wa Orengo, ũneeni wa Sifuna, ũneeni wa Ochochi, Babu Owino ndananeena. Wayu wethukĩĩsya, andũ isu ĩ timu nene mũno. Wasisya ngalĩ ĩngĩ, na asu nĩmo tũtwĩe namo kuma tene. Wasisya ngalĩ ĩngĩ nĩ Wandayi, anookie oyu. Mbadi, anookie oyu. Mũndũ wĩ Oparanya, ayeetilile ona Raila e thayũ, athi kwa Ruto direct. Mũndũ wĩ Hassan Joho ayeetilile, athi kwa Ruto direct. Kwoou ndikwona Oburu Odinga ũla wambie ũtw'ĩka na nĩ mũnyanyae wakwa mũno na ndiũmũvũthya, ũla watw'ĩka yu nĩwe act party leader, akwatanĩĩsye andũ aa ũndũ Raila ũnamakwetye, kana amainga ũndũ Raila ũnamaingaa. Wanga yamba ũsembwa mĩsembelye mĩthũku mũno. Eo kyama nĩwe kyama. Na ivĩla syonthe inanenganĩtwe interim. Vai ũsakũani ũnaĩ ũnamba kwĩthĩwa. We Kaluma nĩwaie. Ona ndekwoneka vandũ katika network. Nĩwe mũndũ ũnaĩ wa mbee kũtelema vyũ. Na yu, andũ asu yu wamasyaĩte, Otiende no ũkwenda kwĩyĩkĩa kavinya. Nĩngwenda. Lakini ndatonyana namo. Yu kwa ũtendaa kwasya, kyama kya ODM w'o w'o nĩkĩnyaĩĩkie. Kĩnyaĩĩku tayari, ona Raila ate mũthike. Na yu wathikwa, athikanĩw'a kyama kya ODM. Na yu vau, Ruto. Ndasya ODM ĩnaĩ Raila na Raila anaĩ ODM. Ĩĩ, vailiu. ODM nĩyo Raila, na Raila e ODM, neteela wĩyonee. Yu nĩkyo kwĩw'a Ruto vaa atenda ũkĩtetea, ayasya kĩĩ kiitwa nĩ mũndũ. Ve vandũ via Sifuna. Ve vandũ mavia. Na yu wona, ethwa nĩ Sifuna, Ochochi, Orengo, Amisi. Caleb Amisi, na Babu Owino. Asu nĩmo ODM, asu makatilĩka maũndũ kana andũ onthe. Nĩwĩthĩa enda nĩ mbalũya ila ina ODM syonthe nĩ syai. Babu Owino iondoka na andũ ala angĩ. Wayuyu, angĩ nĩ mawaziri, ona mainengwa ivĩla sya kũũngamĩa kyama. Kwoou yu, nĩtũkũsiangĩsya twambe ona ndeto ila syĩkũka kũlika. Okay. No Otiende, no womwe na Orengo, ũkesa ũmwona ta wĩ vaa ve Wanga. Na mũno mũno, yu Wanga no mpaka ethwe mũĩ mũno, ethwa nĩ maũndũ nĩmekwĩsa kũendeea. Kũ Secretary General nĩ mũndũ mũimu mũno katika kyama. Yes. Na nĩweewie imeaninye, lilikana i ndeto sya mwiso sya Raila. Ti ii mũũneena va. Amatavisye 23 days ago, matukũ 23 mavĩtu. Mavĩtũku. Raila tena. Raila nũnanenganie mwelekeo, ate mũkw'ũ, na kwĩatĩĩwa kĩla Raila ũnawetie. Nĩkyo mekwĩka. Na nĩkyo Sifuna kĩũkwata. Na nĩkyo kĩwetwa ĩ Sifuna. Okay. Yu angĩ yu makĩtĩte kwĩyũmĩĩsya ũu, meyũmĩĩsye, maikw'a, maivĩta, kweteela wone. Nĩngũka vau ĩngĩ, vau atiĩla, tũmanye namo ala manekwatasya Raila mũno. Ũmũnthĩ ve kĩndũ Junet waneena ngwenda tũke kwoselela vo kana nikiangalia mayatima tuko wengi. Nĩtũka kwa mayatima. Dominic, yeah. Ũneeni wa president nĩ wa mwĩwa. Yasya ODM wa 2027. Kwĩ ona kwĩ ũkenda vo serikali. Tĩseũvye kana ĩlike serikalĩnĩ ĩla ĩkenda vo. Emaanisha ata, Mheshimiwa Raila Odinga? Mheshimiwa, sorry, President Ruto. President Ruto, tambĩte ũvika vu, mayatima ala meũwetawa nĩ Junet, nĩwe watw'ĩka chairman witũ, nyie nĩ ũmwe. Kwoou ũsu nĩwe chairman wakwa wa mayatima. Na mwaĩle ĩva mũinenga pole yu. Nũndũ yatima nĩnengawe o pole. Akũnĩte mũno. Na kyama kĩĩ kya ODM, yes, kĩla nĩkyendeaa. Senator yasya ODM nĩ Raila na Raila nĩ ODM. Nĩvo nũkĩte kyama kĩĩ kya ODM nĩ tofauti mũno na syama ila ingĩ. Mbee, kĩna brains, kĩna andũ mena ũtũĩka pyũ wa siasa, na tũi na shortage ya atongoi. Nũlilikana ĩvinda yĩĩ Raila ĩĩ anathiĩte kĩvĩla kya AU. Yes. Nĩ nũtiie avangĩthya nesa mpaka appoint party leader, ũla nĩ Anyang' Nyong'o. Na ĩvinda yĩĩ ũsyokie, nũndũ ĩ mĩvango, Anyang' Nyong'o a seize, weesya ethĩa party leader witũ no Raila, na atongoi ala angĩ tũnatie twavangĩthya twa donate, ala angĩ tũnadonate silikalĩnĩ ĩkatũseũvĩsye silikalĩ. Aa me kĩna maminista ana Joho, Opiyo na ala angĩ, maminista ana. Weesya ethĩa ithyĩ ona tũnenganĩte asu tũi na vacuum, nũndũ twĩ na brains. Nĩmũkwĩw'a mũiweta ona andũ ta Babu Owino. Kwĩ syama eka tũkwĩtwa mayatima, mũtongoi woo akakola kana akethwa atevo na maivetwa nũndũ wa kũneena kyu. Yu syama syanangĩkaa tou, nũndũ vai andũ angĩ ũsiĩtye katika syama imwe. Kwa ngelekany'o, ndienda weta syama sya andũ, lakini ta kĩĩ kya former deputy president Gachagua, yu ũkakũlya mũnini wake nũũ? Kana UDA. Twende kyambĩĩe. Kana UDA o ĩno, no ngũ UDA nenge tĩsumbĩkĩte. Ĩĩ, UDA nĩ. Kwoou ve syama imwe sya mũthemba ũsu, Senator Mheshimiwa ũkũweta. Mũnene woo ũtonya eva ate ODM. Aiye, ti ODM, na ti ODM, ĩ nĩsĩ yakwa. Nũndũ ona eka tũtavikĩĩte asu, no new'a mwaweta Senator Sifuna, na asamaa e noyu nzamanĩ. Na nĩ ũũ, Senator Maanzo, nĩwĩsĩ ũkalĩ wa Sifuna. Na Sifuna atonya ũkĩla akaneena o ndeto ĩmwe ũu kũkavindya. Kya ngalĩnĩ ĩsu ya kũtilĩkana kwa ODM, syama nitilikanaa, lakini ti yu. Na kĩtumi kĩla ona tũtenda ũ make major decision, andũ me akw'ĩĩe maĩle ũ make serious decisions. Mendaa makamba ũvoa, na mavoa mayĩkala nthĩ ĩndĩ maimantha the way forward. Ndeto ila syaneenwa vaa ya Bondo wona ta syĩ andũ mevoete kweli. Wethukĩĩsya atongoi ũndũ makangana vaya. Wethukĩĩsya ũndũ Wanga ũneenie, nĩ kenda Sifuna nake ũkaneena, nĩ kenda angĩ mosele. Na wesa ĩthĩa nĩ ta mũjimbizano inawe. Panelist, ta kaĩ mũlilikana, ona kĩndũ kĩĩ kĩinambĩĩa ũmũnthĩ mathikonĩ, kĩtwĩe vo. Na nĩ yu kwĩanana na yĩsilya yakwa, nũndũ ve syĩndũ imwe party leaders mataeleasya andũ aa twĩ nthĩ. Nasisya nĩnoonaa ĩnaĩ strategy ya kyama. Nũndũ mũneeni wa kyama ethaa e Secretary General. Yes. Na Sifuna, Raila e thayũ, nũnookĩlaa akaneena ndeto kwanza kali mũno. Na andũ angĩ mailonza wa Wanga Gladys, chairman, current chairman witũ, aineena ayĩwa, "Hapana, chama yetu iko na demokrasia." Na secretary aneena tawe mũneeni ya chama. Yu wasisya, na mwangi maneena, no comfortable. Ũisisya ndiona ĩta ĩnaĩ strategy. Nĩ kenda tũkue ĩvinda tũivika 2027, tũmekie ĩndĩ firm decision. Wĩsĩ ethĩa ona akathi ũũ nũndũ ũkasisya group ĩna nene ĩla ĩnasya baba is right. Asya tũthi right, twĩvĩndũka vu ithyonthe. Na aseũvya kangĩ kaa kea Babu Owino. Andũ aa tũketũngĩanĩa vai vandũ ve thĩna. Na no ndeto ĩmwe ũu ũkona ithyonthe twausya. Na wasisya kyamanĩ kitũ kwa ngelekany'o, Orengo ũyũ no atw'ĩke party leader, nĩ mũndũ ũkitĩte ũthasyo mũno ĩvinda ya mageuzi twaĩ o nake. Ĩla wookie amba ĩtha ũtee wa baba, athi kwa SDP, amba ũthea politically nthĩ. Na ĩla wasyokie kwa baba, ave firm katika kũsupport kyama. Kwoou Orengo no atw'ĩke o party leader mũseo, na twĩ na angĩ aingĩ tiwe, ona Oparanya ũyũ, ena experience. Wĩminĩa ũneeni ũsu wa president. Kũu inyw'ĩ ODM, 2027, ũndũ asu mewasya, no mwĩthaa silikalĩ. Nĩ kũmaanisha ata? Nĩ kũmaanisha maybe president akalika ODM ĩ, kana easya ata, watata ũsisye, we ta member wa ODM? Kĩla nĩsĩ, Erastus, before 2027, nũkwona realignment ingĩ mbingĩ ona eka ii wene. Na kũneena kũu, ona atumĩa ti lasima maivika mũthya methe na Gachagua. Nũndũ ve andũ wĩthaa amwe makaũkwatya mũuke mũthũku. Na andũ aa naseo mũno, yu ona ta eka ti kathĩna o kanini. Vaa nĩvethũngũlũmĩte ũkesĩa ĩthĩa no wene ũũ no atw'ĩke kĩna. Ndienda ũ mention names. Lakini nũndũ wa company nthũku, ũyĩsĩa ĩthĩa andũ no meũkĩwa. Na no ngwĩsya ũneena, ĩndĩ nĩ final remarks syakwa. Tĩsisye nata tũtonya osa the way forward. Kwoou mũsumbĩ kyama Senator Maanzo aneena. Aineena nĩwatũngĩlĩĩla ndeto syaneenwa na andũ. Na nĩkyo kĩtumi nasya andũ meakw'ĩĩe, maimekĩaa major decisions, kana wa ũtwi mũnene, na president ena right ya ũneena ũu, nũndũ mũnyanyae ũũ nũkũtamũka, ũũ tũtiĩa Raila, nũkũtamũka ndeto imwe iw'aa ta isu sya kũmũsupport mbaka 2027. Tũineasya beyond 2027. Na etha nĩ decision ĩtũameki, ve ĩvinda, ona Raila thayũ, ve ĩvinda atũivika ku, ila realignments ngwasya sienda imekĩĩtwe before 2027. Tho Raila nĩwaisye eũngama na president 2027 and beyond. Ve mũthenya waneeniwe e on record. Yes, wĩminũkĩlĩlye. Ndiminũkĩlĩlya kĩla nĩsĩ. Ithyĩ twĩ na capability, twĩ na ũtonyi wa ũseũvya silikalĩ ta ODM. Na nĩtwĩva silikalĩnĩ, ũu kyaneenwa vaya nĩw'o. Either twĩva twĩ ngalĩ ya ũmĩa, kana nithyĩ twĩva vo, kana twĩva na mũtumĩa ũsu. ODM. Kĩla ngũmũasua silikalĩnĩ ĩla yũkĩte, ODM twĩva nthĩnĩ, sivi. Thank you. Kwanza, ithyĩ twĩva na majority MPs. Na nĩtwĩva na ushawishi mũnene silikalĩ ĩla yũkĩte. Ona etha yĩtha yĩ ya Mheshimiwa Kalonzo, kana yĩtha yĩ ya Ruto, nĩ lasima twĩthe nthĩnĩ. Nũndũ ona wasisya, ũthũkũmi wa ODM na Wiper nĩ wa ĩvinda yĩasa. Katũlũ kaa kaitũ na UDA keyo ka mĩtũkĩ. Na andũ aa, vai kĩndũ kĩthũku mũno Wiper. Maketũngĩanĩa nesa. Kura sya ODM nĩ kwosa nesa. Ĩla ngwasya kwĩtũngĩanĩa nĩkwatya no meũngwatya, na twalika ĩndĩ ũneenanianĩ nĩtũũmanya kyu. Tũkĩte vo. Yeah. Bwana FM, eh? Wethukĩĩsye president. Mũsumbĩ ũndũ wasya. Lilikana kana nĩ founder member wa ODM. Yes. Na nũneenete ona baba e thayũ ĩvinda wanza wakanisye Sifuna jokingly, but wesa ĩthĩa mwĩa wewe ukileta shida wewe, utaongea na baba. Hii ODM unajua. Ĩno kwazi ODM ketha serikalini. Nĩ nakũlya Kaleli. Maybe no wĩthe president asĩsye ĩthĩa kyama kĩ kya ODM kĩna vinya mũno. Baba evo kana atevo. Nye tũthi UDA ĩno nũndũ ene nthĩ maybe na nĩ ũthiaa thati ta meũmyenda nĩ kole ĩsyoke vaa ODM. Na ĩkũlyo ĩngĩ, kĩkeka twĩka kĩlungu kĩna kĩsũngũ nĩ thana ũkũlya, will the ODM be the same again? Oh, asante. Ũndũ wa mbee, eka twambĩĩe ya mwiso. Ve kĩndũ kwa inventory tũkĩtaa LIFO. Last in, first out. Yes. Eka twambĩĩe na ya mwiso. ODM may not be the same again. Nĩwĩsĩ ve maũndũ baba ũneekaa ta yu ta baba yu. Yu nũna ta baba yu. Yeah. Baba nũnekalaa nthĩ ta mũsyai. Akea syana, syana tafadhali mbĩthukĩĩsyei. Yu, ona kau nĩtĩneetisye ũsumbĩ. Yu nĩenda tĩkomoke right turn. Tĩkwate mũsumbĩ Ruto kw'oko na tĩisumbĩka nake. Na amina ũmatavya ũu, ũyĩthĩa veo, nũkwĩw'a veo andũ mateeanĩe. Lakini ũw'o wa w'o ĩthĩa nĩmaendete o ngalĩko ĩsu ona mateeanĩe. Yu ve challenge kĩmwe kĩtonya kumĩla mĩtũkĩ. Na kĩi vaasa. Kya we ũla ũkaatavya ala angĩ nũũ? Mũndũ baba ũnamatavasya. Nĩenda kũtavya ũndũ ũsu ũkũwetwa nĩ Dominic nĩ wa w'o. Na nĩenda kũtavya ODM nĩ kyama kĩmwe kĩ mavia maitũ mũno. Mavia, kĩla kĩtawa mavia. Nũndũ ũkamaandĩka listinĩ oo, nĩkwona wĩ na andũ vakuvĩ 10 matonya ũthingithya nthĩ ya Kenya. Nĩngĩ wambĩa kwasya Orengo ĩ, na Anyang'a Nyong'o ĩ, ona ũ Sifuna ĩ. Mwa andũ asu nĩ anini mũno wasisya. Yu ũsyaĩtye andũ asu ti andũ ala anini mũno. Na kwondũ wa ũu, ũla ũkaatavya andũ asu amee, nĩenda tũthi ũna, mamwĩe, "Ndio baba." Ana matavasya makamwĩa, "Ndio baba." Ndio baba. Na maineenanga o vau, ũmũnthĩ ngavana wa Ngayĩwa, eka na nzika, eka na wasiwasi. Sifuna ena ũthasyo wa ũneena, na eka aneene. Na vayosangwa kona ngalĩko ĩno ĩngĩ, Junet, Mheshimiwa Junet nake. Chairman. The chairman. Aineenanga bwa. Ayasĩte serikali nĩ mũno. Ayĩwa nĩ Sifuna. Ayĩwa nĩ Sifuna, ti serikalini. Tikaũngamya mũndũ witũ. Na yu maineenanga, onthe mayewe baba ikilie hii. Ũla ũmwĩie twĩketha vo. Ũla ũmwĩie twĩketha vo. Yu nĩwona equation isu ũndũ baba ũname balance ata baba. Nĩ maũndũ makwĩtawa baba. Nenda ũkũtavya yu ODM ndĩ na baba. Baba ũsu ũnaasya turn left, maka turn left, turn right, maka turn right. Na yu makalea kwĩtha me na metho mũno. Nĩ ũtavya twĩ vaya Nzakalia 13. Nĩvo mwĩi ũkwasya, ngatelemya mũtongoi na nganaĩkya kĩkundi kĩnene mũno. Mũsoa wa 7. Yu kĩĩ nĩkyo kĩvo. Na atongoi asu ũkwona meany'a vinya ũũ. Nenda ũkũtavya, yu wonaa, yu kingdom syonthe ila wonete, kingdom kya Spain, kya Portugal, ona kĩĩ nĩkyo kya Britain, kyaumie katika empire ya Roman Empire. Lakini Roman Empire yooka weethĩa ngalĩko yĩ na vinya, asu maanĩka mathia kĩndũ kyoo. Nĩla ũsisya nthĩ ĩmwe yĩtawa Yugoslavia, ũndũ yavikie vandũ wethĩa ndĩkũ exist. Yambĩĩe o transition. Yambĩĩa, yosanga kona Bosnia, yosanga kona Herzegovina, yosanga, yu ĩvika vandũ yesa kũtw'ĩka nĩ nthĩ thanthatũ, lakini yo ndĩvo. Yaĩ nthĩ ĩmwe. Yaani, ũsu nĩ ũndũ wĩthĩawa vo mũno ĩla tweetha na andũ me na vinya me kĩvathũkany'o. Na kwondũ wa ũu, yu ũndũ ũsu ngĩsũngĩa kana ODM ĩketha yĩ the same again. Nĩenda ũkũtavya answer nĩ no. Yu ve kĩndũ Dominic waweta. Nĩenda ũkũtavya equation ya baba yĩ tofauti mũno na ya kĩla mũndũ. Yu ku atheeie ũkamanya Dominic na amosa mathi Germany. Nũkwĩw'a andũ, ve kĩmwana kĩtawa, ndyĩsĩ kĩtwa nĩ Nuru Okanga na nũ? Kĩnaasya ona baba nũnakĩtũmĩaa mbesa simũnĩ straight. Akasya, kĩtũma. Akona kĩkona 50,000 syalika. Yo nĩ ũkũlya, ũla ũkwĩsa kwĩka kĩu eka baba, nĩvo mũkwĩa ODM. Ve vinya kwĩsa kwĩtha yĩ the same again. Na yu ve kĩndũ kĩtonya ũlika, na nĩmaĩle kwĩtha makalĩ malea kwata mũtai mũseo, ve kĩndũ kĩũlika kĩtawa mũsindano, ĩla tũmĩtaa sibling rivalry. Mũsindano ũsu wa andũ masyaanĩw'e ndwĩ vaasa yu tĩ ũneena. Na ũmũnthĩ nĩtwawona. Yu eka nĩkĩlany'e vaa nũke vala twambĩĩsye. Yu mũsumbĩ ĩtw'ĩka mũnenga ũsũngĩo ũla ũkũvoya. ODM yĩkala nake yĩ solid. Mboya ĩla nene vyũ ya mũsumbĩ nĩ kana ODM ũndũ baba ũnamĩkwete, yĩkale ũndũ ĩnatavaw'a nĩ baba, na yewa tĩkwate mũsumbĩ, ĩyasya, ĩĩ, tĩkwate mũsumbĩ. Mboya ĩla nene vyũ ya mũsumbĩ nĩyo ĩsu. Ateo ĩkũlyo nĩ, nĩw'o nĩkwĩkala yĩyu. Yu ODM yĩ na ikundi ilĩ na nenda ũkũtavya kĩla kĩtonya ũtokea. Ikundi isu ilĩ, ve kĩkundi kĩmwe kya ODM kĩneesĩ baba ataĩtye, atambũkĩlĩtye kw'oko, nyie ndiĩkũlĩlya kĩndũ. Baba ataĩtye nyie nĩtosha, nyie ndiĩkũlĩlya kĩndũ. Kĩkundi kyu nĩkyo kĩũkwenda ĩkala silikalĩ kĩu. Kĩu kĩne ũneethĩa vai kĩndũ kĩkũlĩlya. Na nĩmo twamew'a vaya mayasya twĩkala vaa tũtiwe nĩ baba. Andũ nĩ mwasu. Yu andũ onthe ala ũkwĩw'a mayasya twĩkala vaa tũtiwe nĩ baba. Nĩenda ũkũtavya ikundi nĩtũnasyana nesa syĩlĩ. Ona ngavana ũrĩa ngwanakĩtiwe kwĩtwa o State House the other day. Oka neena ngũo nake, wethĩa no weka. Ĩndĩ nĩnĩw'ie ũneeni wake ũmũnthĩ. Mwamwĩw'a. Nĩnamwĩw'a. Wamwĩthukĩĩsya nesa, nũkwĩw'a athũkĩte. Aya, ve kĩndũ Sifuna waweta kya vata. Sifuna nũkwasya ĩ, tũnaĩtye tũendeangĩe tũvike vandũ. Ũkw'o, ĩtinga ĩla yeetie andũ aa mayo yameie atĩĩ, yu mbaba ethukĩĩsye, mbaba ineena. Mbaba easya, vandũ va kĩndũ kĩĩ mũkwasya mũsumbĩ aumaalũke oyu. Twĩtĩkĩlane tũne mũsumbĩ amine tamu wake wĩva. Ũmwe. Ũkw'o nĩkyo kyavĩndũkie kyauma must go na kyathi one kyaũ. Kyathi one term. Yu nĩwavĩndũkie, nĩwavĩndũie asu. Now, yu atongoi ala ũkwĩw'a mayasya, vatonyeka ithyĩ tĩ andũ ewi, na tĩĩkala naku mũsumbĩ, ĩkala tene na tene. Nĩ asu na ala atongoi manethaa makwete koti. Ũkethĩa mũndũ ekĩte ũkwata endorsement, ti laisi kwĩvanthĩa kula yake. FM, nĩngwenda tũke vu tũmanye ũ mũisyo wĩ vaa. Nĩtũtokĩte vau, wĩ ũnaweta ũnana wa president kana wendi wake nĩ ODM. Mboya syake. Ĩ, mboya syake. Na ve agreements manaandĩkanie. Nũlikana ĩla ĩvinda kwa ila point kwaandĩkanĩawa vaya KICC. Nũkwona yu baba nũndũ wa ndevo kĩu ta kĩkwatĩwa. Mawĩw'ano ala mew'anie vaa ila point maandĩkanie, nũkwona ianĩe. Yu ũw'o wa w'o mũsumbĩ akethwa e gentleman. Nĩwĩsĩ mũndũ ndonya kwĩtĩkĩla kwĩthwa e gentleman. Yu mũsumbĩ akethwa e gentleman. Ona atavya ODM ĩla ĩtiwe atĩĩ, ona yu nĩenda tĩseũvye mawĩw'ano meũ. Mena syĩndũ nzeango kwĩ isu tũnaneenete na mbaba, nũndũ tũnaneenete na mbaba e weka. Nũndũ ma alea kũmĩwĩka ngũtavya ũndũ Erastus. Kĩkundi kĩu kĩkwĩa kya kelĩ, ve kĩkundi kya kelĩ kĩsĩ kwĩkaĩa, kĩsĩ kwĩneenea, kĩsĩ kwĩmanthĩa kura. Nĩkyo kĩu kĩkwĩa kĩ Sifuna, kĩ Babu, kĩ Caleb Amisi, kĩ Orengo. Kĩkundi kĩu nĩkyo kĩu. Na nenda ũkũtavya ũw'o wa w'o, mwana-a-asa Erastus na Senator na Dominic. Ĩtinga nde individual leader. Ĩtinga ndaanyuka. Nĩ ũkethĩa nĩ, yani atongoetye nũndũ nĩ mũnyuve. Ĩtinga anatongoetye nũndũ e ngoonĩ sya andũ. Kyu nĩkyo kĩtawa de facto. Na ũla ũkwenda elika iatũnĩ sya baba, aĩle kwĩthwa e mũtongoi ũtonya ũlika ngoonĩ sya andũ. Now, yu ikundi isu syĩlĩ, ve kĩkundi kĩmwe kĩ andũ amwe methaa me ngoonĩ sya andũ. Ũkethĩa yu mũtongoi ta ona kĩndũ kĩmwe kwasya, kĩndũ kĩmwe kwasya mũtongoi wa ODM nĩ mwana-a-inyia wa Raila. Nĩkwatya aũke tĩvika aũke metha mavĩndũie kĩndũ kyu. Mũtongoi wa ODM aĩle kwĩthĩwa e Orengo as we speak. Orengo nĩwĩsĩ ena syĩndũ ilĩ baba ũnethwaa nasyo. Babu ena kĩmwe tu, lakini Orengo ena ilĩ. Orengo ena ũtonyi wa kũsukuma akwate, wĩthĩe ODM akwate kĩleko. Lakini vavika saa sya ũsyokanga, sya kwasya yete ikavĩtũke vau, nĩ mũtumĩa wĩna ũkomau, ũkethĩa ve vandũ ũtavĩtũka. Lakini Babu aasya tĩthi, nĩtekala. Nĩtathi. Nĩ kĩvathũkany'o kyake na Orengo nĩkyu. Lakini philosophy ya baba, nĩenda ũkũtavya nesa, mũndũ ũla ũmĩkuĩte nesa vyũ. Ũmũnthĩ yu tĩilye vaa, nĩtwathika baba ũmũnthĩ. Netawa Orengo. Okay. Yu Orengo nĩwe ũtonya ũneena ũndũ ũsu ũkethĩa nĩ wa balance, na ndeke ĩsu yekala nesa, na yathi ũndũ baba ũnamĩtwaa. Ateo, yu ndumaalũka vyũ. Nĩenda ũkũtavya ODM yĩna challenge kĩnene mũno. Ĩndĩ yĩna opportunity. Nĩkwenda mũndũ ũmĩtetheesya kũbalance kĩndũ kĩu. ODM ĩketũngĩanĩa nesa. Nĩkyo kyama kĩla kya Kenya kĩ philosophy. Eka ngũtavye. Nĩkyo kyama kĩla, na nĩkyo wonaa kĩ mavia asu ũkua mea ODM amo. Nĩkyo kwona yu kĩ mavia asu nũndũ andũ asu ve, yani, na ene nthĩ ve kĩndũ mendaa, ene nthĩ masya, kyama kĩĩ nĩkĩtũteteaa. Na yu atongoi ala ũkwona me kyamanĩ kĩu, ve kĩndũ ma identify nakyo kana nĩmateteaa ene nthĩ. Na nĩenda ũkũtavya, makenda ũtũmĩa vinya ũsu yu makasya ĩ, yu ona tienda kũkwatana nĩ kana ũla ũkũtwenda yu, ũla ũkũtwenda, nithyĩ tĩkamũtavasya ũndũ tĩkwĩka, nĩ ũndũ ũkwĩka. Nĩenda ũkũtavya, ona nĩ ũmetĩkĩlĩla, na akamakusya yu kĩu ũkwasya. Mũsumbĩ akewa, ethĩwa nũkwenda kũũngama naitũ, ũkavaa ODM, na kwanza tĩkwenda wĩ deputy. Ti sawa sawa? Ũkethĩa maineena, yu mayambĩĩa kũneena. Amba kwĩwa endeka, e deputy. Na nĩũtavya nesa ODM. No kyo kyama kĩla kĩna kũndũ kwingĩ ũkwona kĩna vinya mwingĩ. Na kwoou ODM yĩna strength ĩsu. Na threat yayo nĩ kana makalea ũmanya kwĩtũngĩanĩa, makambĩĩa mũsindano. No kyo kyama kĩla kĩtonya kwanangĩka mĩtũkĩ vyũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kũkũsoma motũmani maku ĩvinda ĩte ĩasa, endeea na kũmatũma kwĩsĩla 23915 na ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV Facebook, Mũtongoi FM Facebook na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ĩsu nĩ Facebook na ĩndĩ YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Simũ nĩtwosa na twĩtha twĩosa kwĩsĩla namba ya simũ ĩsu yĩ kĩoonĩ kwaku ya 0113809775. Senator, twĩsyoka kwaku. Yu ũteti wa Kenya wona wĩntha ũilyĩ ata tũisonga na mbee? Na vala ũtiĩle kwa ala meĩtwa in quotes yatima, ala Dominic wasya nĩ chairman wone Junet. Junet nũneenie nesa. Asya we ona ata we weka, esa ĩthĩa mo nĩ aingĩ. Kwĩ asu FM kwasya manekwatĩlaa makoti ma baba. Na nĩtwĩw'ĩte ndeto ĩsu mũno ũtetinĩ, o nenyu kyamanĩ kya Wiper, nĩ ve ala mwĩthĩtwe mwĩ accuse-wa kwĩtha mwĩkwatĩlaa makoti ma Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nũndũ twĩneenea ODM, asu manekwatĩlaa makotinĩ ma baba, namo maatiĩlwa va? Ũũ nĩ woni wĩva wa kĩũteti twĩneenea yu siasa sya Kenya? Ũndũ kĩtha silye, baba atevo? Erastus, nĩ mũvea mũno kana asye kana katika ODM ve atongoi mekuĩte na mekwatene na ene nthĩ, ũkethĩa we baba ndanokaa ũmakua mũno. Na katika ODM ve mũndũ ũngĩ we atakuĩtwe nĩ baba, ndesa kwosa kĩvĩla ona kĩmwe. Anakĩtaa kũlikw'a vau katika ODM akakũnĩwa kĩlasima na akaimbunge kĩlasima. Lakini mwasisya yu, mũndũ ũla wĩ ũrengo nũtonya kwĩyũngamya na akakũnĩwa kula. Mũna, na wĩa ũla wake ũtethetye nĩwĩsĩwe, nũndũ ũtethetye baba nĩvesĩwe. Mũndũ ũla wĩ Babu Owino, mũndũ w'onthe ũngye Ilovi, Ilovi kula mbingĩ syĩthwaa syĩ sya Akamba na andũ ma vaa kĩĩmanĩ, na ĩndĩ wongela Mbaluya na andũ ma Nyanza ũtusũĩĩsya. Yu mũndũ ũsu atĩnyuvwa. Yu kwĩ amwe mesĩ kwĩkaĩa ũkethĩa ta mũndũ ta Mawathe. E ndũũ na Nzaluo, e ndũũ na Akamba nĩ make, e ndũũ na Ekũyũ, e ndũũ na Mbaluya, e ndũũ na Akisii. Andũ aingĩ mũno mũno. Yu kũ Ilovi ODM yĩthwaa na ivĩla 10 na kĩndũ. Na yuyu, kũlingana na Raila atevo, veonekana Ilovi, ũngavana wayo, ũdeputy, ũseneta wa Ilovi, yu wĩĩthwa wĩna kakaũ ke vandũ. Sifuna nĩwĩsĩ kwĩkaĩa. Na yuyu aa matesĩ kwĩkaĩa. Nũndũ vaa yo tikiti wa ODM wethwaa wĩna kaũ mũno. Aa matesĩ kwĩkaĩa makethwa na ĩvinda yũmũ. Kũu kĩndũ kya mbee kĩla ngwona kĩkwĩthĩka na mathĩna no mpaka yu ODM yambe kwamba kwĩtĩkĩla ũtongoi wa Oburu. Na ĩtĩkĩla ũtongoi wa Oburu, no mpaka nao yu mambe kwĩtĩkĩla na ala methwa, ũ Secretary General nĩ e vata mũno. Nũndũ ũsu nĩwe wĩkĩaa certificate saii. Yes. Na vakatw'ĩkĩka yu nĩmatĩsania vanini na Sifuna tiwe Secretary General. Sifuna aondoka na kĩlungu kĩnene mũno kya ODM na kya andũ aingĩ na ala makũnaa kula. Kwondũ wa ũu, ODM nĩtelemilwe mũno nĩ kĩkw'ũ kya Raila, na vai mũndũ eekyeteelete kana eesĩ nĩkĩkũka mĩtũkĩ ũu. Kyũkie ngavula weethĩa mũsumbĩ nĩwatelemaa, ĩ family nĩyatelemaa, afuasi ma ODM nĩmatelemaa, na kyama Dominic waweta yu nũndũ andũ no makwete kũmeta, nĩtĩũsyaangĩsya mekalanga meamwata. Nĩnĩsĩ ve na kaũ mũnene mũno nũndũ nĩnĩmwonete kuma mbunge. Mũndũ wĩtawa Otiende ekalĩte mũkinyĩe nthĩ myaka mingĩ mũno. Alĩte nthĩ ĩũlũ mũno katika kyama kya ODM, lakini ekalaa e mũkinyĩe. Na kĩ kaũ mũno kwĩka nominations sya ODM syĩthwaa kaũ mwingĩ mũno. Na fujo mũnene mũno. Na andũ ala mesa kũnyuvĩka, ũyĩthĩa yu makuĩtwe nĩ kyama, ũkethĩa kyama nĩ kĩlũmu. Kwondũ wa ũu nĩtũendeea na ũsyaĩĩsya yu vethwa vailyĩ ata, kana makew'anaa ũndũ ĩla mbaba ũnaĩ vo, nũsĩ mbaba amina ũweta kĩla mũndũ nũnamũkĩaa. Nũndũ wathaũka na mbaba vanini nũkwĩkw'a nza we kyama na kĩvĩlo ĩla kwĩsa kũkyona mĩtũkĩ. Okay. Kwondũ wa ũu, nĩngwona kana nĩvekwenda o ĩvinda. Na kenda yu ĩndĩ ODM yĩanĩĩe, yĩvange yo mbene. Mũndũ atasũĩte makotinĩ mongĩ, na maiete ũtongoi mweũ. Na ethĩwa nĩmeũtilĩkana, aingĩ moo makoka Wiper. Nũndũ no Kalonzo anatũaa e running mate woo. Yes. Na nĩwona kĩla kyaendeea kũya yo, no Kalonzo nũnendie ũtilwa. Ĩso. Ĩso nĩwendie ũtilwa, no ũmũnthĩ nĩmenda kũmweta, nĩmamũtambũa, lakini weethĩa Martha Karua ndanatambũlĩka. Lakini Kalonzo amũtambũa. Kalonzo atambũa timu ĩsu ĩngĩ. Kwondũ wa ũu yu aingĩ nĩmekwetye Mheshimiwa Kalonzo mũno. Wenene Mheshimiwa kwĩ ũndũ mekwetye Ruto. Wenene Mheshimiwa Kalonzo. Mawongo likana kana Nyayo na tunaona kĩla kĩnaendee. Ndio kĩndũ gĩkĩ kĩnapenie Nyayo na wesa ithia. Kavinda kala President ũthyũmũe Uhuru Kenyatta ũnaũngamie, ĩ reception yake ĩnaĩ kĩvathũkany'o mũno na atongoi ala angĩ. No twoona pia no ũmũnthĩ kũya Bondo, reception yake, reception ya Kalonzo pia, nĩyo nĩmo twenda ũneenea nũndũ wa sisya ene nthĩ ĩla wawetwa na ĩla wookĩla kũneena, nĩkwetha nĩwakathĩwa mũno, na ve kĩndũ waneena ĩũlũ wa baba kũmatwaa Kanaanĩ, ĩndĩ avika vandũ, ndaamavĩkya, but nĩwavikie vandũ asisya ethĩa, amasyaĩĩsya maũndũ me sawasawa. Na Kalonzo aneena na asya kana values ila Baba ũnakwatĩĩe nũkũisongya na mbee. Reception ya atongoi asu yĩonany'a ata? Nĩenda kwasya kana Kanaani tĩyaavika. Na yu Raila ta we Mose anangĩtie kwona Kanaani iĩmanĩ. Ũla wathi ũnaina, na yu ndanamĩvika. Yu Joshua atwaae Kalonzo. Na nĩkyo ũkwona aingĩ ala mekũaanĩkana methi kũla kwĩ Kalonzo. Nake Uhuru nũnũĩsĩwe ũndũ ũnang'ang'anie na kenda Raila asumbĩke, lakini vaemela. Kwoou vati mũndũ wĩna thĩna kana kaũ na Uhuru. Ona vala yu nĩ mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa, eonekana kana kĩla Uhuru eneena kĩkeethwa na ũito. Na Uhuru na Gachagua nĩwĩsĩ nĩmo ene kĩĩmanĩ kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Na yu veonekana mũthenya kwa ũngĩ, Uhuru aendee na kũmesya vinya. Na yu kĩla kĩna vata nũndũ Uhuru nũneew'e ũndũ ũnaneenie ĩũlũ wa Ruto ĩla ũnaĩ na kyamanĩ kyake vaya kya Jubilee, asya namũtavisye mweethĩa mũtĩw'a. Yu weethĩa Uhuru aũngamĩte o vala vakũũ. Lakini nũndũ yu Ruto nĩwoonie Uhuru ena vinya, kĩu no nĩkĩmũsaanĩisye kuma ĩso. Aya, nĩwoona Kalonzo ena vinya, na andũ aa meetwĩe ĩmwe myaka 15, Kalonzo na Raila nĩmeetwĩe ĩmwe. Na nĩmatataa kũseũvya nzyĩma yoo yose ũsumbĩ, lakini vatiemela. Okay. Yu kwondũ wou, endwa ODM nĩkwĩsa kũnyaĩĩka. Oyu ofani aa meyĩũngamĩtye. Yu ala mesa ũtianĩw'a Ruto makatiwa malũmĩte kĩthumanĩ ta mbili, makaamũkĩa kyambĩonĩ. Dominic, Yes. Siasa sya Kenya syĩsaikala ata yu baba atevo, namo asu namo meũtw'ĩka mekwatĩlĩĩlaa baba, ũnĩ woo nĩ wĩva? Junet nĩw'a aikaya mũno. Nĩambĩĩsya na kwasya, o ũndũ ngũĩkĩĩa kana Raila ndaĩ Ngai, now'o ngũĩkĩĩa kana Raila ndaĩ mũndũ wa kawaida. Na kĩu, ĩla ĩvinda twaĩ, ngwasya twaĩ Germany, andũ ma Germany nĩmatũtavisye kyu, matwĩa Kenya mwĩ na mũndũ o na ithyĩ andũ ma Germany twaeleawa nĩ mũndũ oko mwaũ. Nũndũ kĩndũ kĩyĩkĩka nthĩnĩ silikalĩnĩ, evaa esĩ, na yu weteele ũke ũmũsinda, athaanyũka akaũtangĩlĩla mbee akaũsinda newe. Kwoou mũtumĩa ũyũ nĩ ta yĩ kĩndũ, ne spirit, ĩ ta spirit nyie nasisya. Nũndũ ndaĩ mũndũ wa kawaida, na nengĩ ithyonthe ĩtwetĩkĩlana vaa twasya kĩsilio kĩla ĩkwete, ve vinya mũno mũndũ kwĩanĩa iatũnĩ sya baba. Siasa sya Kenya definitely no lasima ivĩndũke baba atevo. Na nĩvo tweetĩkĩlana ĩngĩ ithyonthe kana vaa ODM, ona baba e thayũ, vanatwĩe ve timu ilĩ. Ĩĩ ya atumĩa aa maũtw'ĩka masũaa na makoti. Na by the way, ũsũi wa makoti ndwĩ ODM-nĩ yĩ yoka. Nĩ kĩla vandũ. Kĩla kĩvo ĩ ODM-nĩ wĩoneka wĩ mwingĩ nũndũ no nĩyendekete na andũ aingĩ na ĩmang'ang'anĩaa vo aingĩ. Na kĩla kyama, syama ila syonthe syĩ na kyeni Kenya, syĩthaa na ũsũi wa makoti. Ona vaa kwa atumĩa maitũ, kwa Mheshimiwa Manzo, to ũsũi wa makoti kwanza mwingĩ mũno hatari. Na kĩla kĩvo nũndũ matesĩkya ngundi taa maitũ. Nĩwĩsĩ amo masũaa ona akili, lakini vaa kwitũ ĩvekaw'a ngundi ũkesĩa ĩthĩa. Mũndũ ũmwe wakoloe kotini. Ĩĩ, no kimo ũkombwa nthĩ. Na yu, yo siasa ithi, baba atevo, nĩ lasima kwĩtha na ũvĩndũku mũno wa siasa sya Kenya. Na nĩvo ũkwĩw'a ndyasya, ona ũu wĩvo, ve andũ elĩ yu maĩle ũmanya ũndũ meũ strategize. The current president na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Andũ asu elĩ, yes, ũla ũkakinya ĩkinya nesa, nũkatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Na ndikyenie tũkakomanĩa vaa. Na nĩonaga kĩmbithĩ ngwenda ũtavya atumĩa katonya ũtuma mongeleela kura. Ona vaa Ũkambanĩ. Matavye. Nĩenda ũtavya Mheshimiwa Manzo, nũndũ nyie ndi wa nyũmba ĩsu ya Wiper. Na nyie vai ũndũ maambĩka ndi na ũndũ namo. Na ĩngĩ ndyakwĩa, by the way, etha ve mũndũ wasupportĩie Kalonzo nesa, ĩvinda yĩĩ yĩũwetawa ya ĩsungwa na yĩiũ, nĩ ũmwe. Vaya twambĩĩsye savarĩ ya Mombasa Road, twĩ na Mheshimiwa Kalonzo, ĩvinda yĩu ndĩsĩ Mwanzo, ona ndaĩ anatw'ĩka mũjumbe. Na tũendete tũivika Mbũi Nzaũ. Nanengetwe, ODM ĩsu ĩtaandĩkĩte yu, nanengetwe Nissan ya andũ 14 ya ũvika soko ĩla mekũka ũmbana tũsisye nzeve. Na ithyĩ tũyeekĩaa t-shirt. Isu sisoletwe ĩsungwa nĩ kenda tũikamanyĩke. Yaĩ ya ũthima nzeve. Na tũivika Mbũi Nzaũ tweethĩa ĩ, andũ ti ameteele ĩndĩ mavũe Kalonzo. Andũ asu twamailitilye, makasemba, makalika nyũmba. Nĩw'o namanyie kwa Kalembe, nĩw'o vandũ ve mavia mavw'aa ta ma eruption. Nĩvo twamavũaa, ona ũmũnthĩ nĩna ka t-shirt kakwa, kĩu kyathele nditwaa koti na mheshimiwa vaa nĩ lawyer no andetee. No andetee ka t-shirt ke yĩiũ. Ona ũmũnthĩ ke kwakwa, twavũie aũme t-shirt ikatembũkĩa mwĩĩ, tũitetea Kalonzo. Kalembe asya, Kalonzo akwatanie na mũndũ mũthũku Nzaluo ĩno, vaa vooka Nzaluo syavũa andũ maitũ. Nakomana na mũtumĩa marehemu ũneetiwe vaa, ũneetawa Wambithe. Asya, ngwonie TV-nĩ na nĩĩw'aa mũyo mwĩ Nzaluo wenu ĩmwe, namwĩa, ithyĩ twĩ Akamba twĩteteaa Kalonzo. Nũndũ Kalonzo nĩ witũ. Okay. Kwoou kwa ngelekany'o, nyie ndi na ũndũ na Kalonzo. Kĩla ngwenda ũtũma manzo nĩ kĩĩ. Ĩla kwookie ũla mwĩao wa 50 plus 1, nĩ kenda mũsumbĩ atangaswe, wookĩlilye kĩtumi kĩseo kya kũmantha kura, o na etha nĩ ya mũndũ wa ndũũka na e nayo. Mũnetha nĩ ũmwe. O, ti wosi ũmwe. Na nyie nĩ ũmwe katĩ ka asu. Na mayaangũlya. Makĩtie assume tondũ Kaleli nĩ wa ODM, o na kura yake ndatũnenga. Nĩenda nĩmea atĩĩ, tondũ twĩ mayatima yu, taeka ninyie manzo, tondũ ĩ nĩsĩ nũneena na party leader wake, nyie ndishauri party leader wake nĩ e ĩũlũ mũno kĩsiasa, na nĩ very senior, na nĩmũnengete ndaĩa, of course. Nĩ mũtongoi witũ Ũkambanĩ. Nĩmwĩa atĩĩ, kura isu ũkũmantha syonthe, yes, ayumaalũka, atiĩe ova sya Ũkamba ũu syonthe, o na ethĩwa sya mũndũ wa ndũũka. Ĩla naweta sya mũndũ wa ndũũka, naweta Ũkambanĩ kwĩ syama ingĩ na kwĩ atongoi ma syama ingĩ. Nĩ ũmwe, nĩ mũtongoi, na twĩ na atongoi angĩ aingĩ. Taeka ninyie Mheshimiwa Kalonzo. Ala andũ metawa vaa Yatta, ndyĩsĩ ĩtaa mambĩtĩkĩlile. Nenge mũndũ mũtangĩĩe ko kũnindi ũtavw'a. Namba ũmbany'a asu ma syama isu. Ngamaũmbany'a ngamakũlya ĩ, inyw'ĩ na mwĩ maitũ ĩ, w'o thĩna witũ nĩ mwaũ? Na ata tũtonya ũmbanĩsya kura sitũ vaa syonthe ndisya ũtw'ĩka nĩ ngũthi nza? Kwoou nĩũtũmaa Mheshimiwa Manzo Ũkambanĩ, kura kwĩ imwe inyaĩĩkanĩte. Yakwa yĩ ĩmwe, na yaangĩ ngaũtalĩĩla o andũ. Nenge kwĩo syama mbingĩ, aĩle, taeka ninyie nĩmeta, nganeena namo. Na ndakasye ũmwe asye ĩ, asu na Akamba kana nĩ tauma nĩ asu maema ũtũkũnĩa meke. 50 plus 1. Thank you. Mũvea mũno, Kaleli. Van FM. Yes. Watũsolele ũteti ũũ witũ wa Kenya yu wĩkala ata nũndũ Tinga, ne Tinga, baba, yu ndevo ũtetinĩ wa Kenya. Na mwaya, ano ũneenea in quotes, psychopaths. Yo nĩ yĩva? Nĩenda kwasya ũkũ ũkuvĩ vyũ. Nũndũ nĩsĩ ene nthĩ nĩmeenda wĩthĩe nĩvo tũendete yu, SMS. Yu ũteti wa Kenya vala ũĩ, nĩenda kũũtavya kĩla kĩkwĩthĩwa yu. Kuma yu kũthi yu na mbee. Yes. Ũndũ wa mbee na ũla wa vata, atongoi asu ma kĩkundi kĩu kĩkwĩtwa ODM nĩmeethwa na kĩtoo kingĩ mũno. Nĩmekwĩthwa na kĩtoo kingĩ mũno. Na yu kwa ĩvinda yĩĩ nĩmeũsindanĩwa mũno. Nĩmekũsindanĩwa mũno. Nũndũ ala meũmenda, ũmwe nĩ mũsumbĩ, na mũsumbĩ nĩwĩsĩ ũteti. Ti mũndũ mũnini katika ũteti. Okay. Wa kelĩ, ũla ũtonya kwĩthwa ayenda andũ asu nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nũndũ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka etwaa na ODM. Of course, andũ aingĩ matene baba mena Kalonzo. Yeah. Nokyo kĩtumi vaya Nyayo ĩla vanatwĩkie Kalonzo ndananeena, kũnethĩwa na kĩneene. Ĩĩ, kũnethĩwa kĩngĩ. Andũ titaeane mũno. Na yu kwondũ wa ũu, nĩenda kwasya ve kĩndũ kĩmwe naweteie vaa na ve mũndũ wakũlasya ũndũ ũsu weethĩiwe ata. Nĩnaisye, yu ta nthĩ ve siasa syavangiwe tene, o twakwata wĩyathi. Yes. Na twaasya, vakeethwa silikalĩ, na vakeethwa ũlei wĩsĩkĩwe, wĩsĩwe nĩ silikalĩ. Nĩ silikalĩ. Yes, I remember that. Yes. Yu challenge kĩla twĩ nakyo kĩnene vyũ nĩ kana nũsĩ ũlei ũsu wĩsĩwe na silikalĩ, nĩ silikalĩ wĩthaa ũtongoew'e nĩ mũndũ ũtonya kwĩtwa nĩ silikalĩ na makaneena. Na nĩkyo ũkwona ũkasisya o mheshimiwa, ũkasisya mũsumbĩ na hayati Raila. Atongoi asu melĩ, ve saa manekalaa ũkethĩa nĩmeoneena kwa vakuvĩ mũno. Nũndũ wa kyaũ? Nũndũ nĩmatongoetye me ĩmwe ĩvinda yĩasa. Na Raila nĩwĩsĩ ve syĩndũ, ve kĩndũ kya Raila kĩtaeleekaa na andũ aingĩ, kya kuma 97. Kĩna vakuvĩ myaka 30 yu tũũneena. Ve kĩndũ kĩtaeleekaa. Na nĩkyo wĩw'aa andũ mayasya ĩ, na nini ũnatũvũnyanĩie. Lakini enda ũkũtavya mũndũ ũla wĩ Erastus, kĩla kĩtawa ũtongoi. Ve vandũ ũtongoi ũvikaa ũkethĩa yu ve vata atongoi makaneena lũka fulani. Na yu tĩina, yu ve kĩndũ kĩmwe twaasya kuma ũmũnthĩ tĩendete u na mbee. Tĩinetha na mũtongoi. Eka ngũtavye, ona tĩkasakũa Orengo ũmũnthĩ, ona tĩkasakũa Babu ũmũnthĩ, ona tĩkasakũa mũndũ wa ũtongoi wa ODM. Ũndũ ĩtinga ĩnakwataa ũkethĩa ĩkwete Western, Nyanza, Ilovi, Kajiado, na ĩvĩte ĩkwata Mombasa, na yambata ĩkwata North Eastern. Mũtongoi ũsu ona tũkamũsakũa, immediately ndetha atonya kwĩtha akwete. Na kwondũ wa ũu, nĩpekwoneka, nĩngwona nĩpekwoneka kĩndũ kĩtawa independence, yani ũthasyo wa ũtwi wa ũteti. Na ũthasyo wa ũtwi wa ũteti nĩ ũndũ ũte mũseo mũno. Nũndũ ũka yu ũkwona mũsumbĩ ũthũmũe wĩa Uhuru okĩla anene. Ũkew'a ene nthĩ mashangĩlĩte, ũkew'a Kalonzo okĩla anene, ũkew'a ene nthĩ mashangĩlĩte. Ũkona, yu ve signal meũtũma, ve signal meũtũma, kana nĩtĩ ũconnect na andũ aya. Na yu nĩenda ũkũtavya, yu ta nthĩ, tĩsa ĩthwa na ikundi ilĩ. Tĩsa ĩthwa na ikundi ilĩ. Kĩkundi kĩmwe, kĩla kĩthwa kĩkwete silikalĩ kw'oko, na kĩkundi kĩngĩ kĩtethwa kĩkwete silikalĩ kw'oko. Na ĩkũlyo, makũlyo me o vau. Mo ala mekwĩthĩwa makwete silikalĩ kw'oko, methĩwa mekwete nĩkĩ na naaũ? Namo ala methĩwa matakwete silikalĩ kw'oko, methĩwa matamĩkwete nĩkĩ na naaũ? Yu nĩenda ũkũtavĩsya vaa ũw'o wa w'o. Kĩkundi kĩĩ ũnoonaa ĩtinga ĩtongoesye, ve siasa kyamanyie. Na nĩwĩsĩ kĩsĩ siasa syĩva? Kĩsĩ siasa sya ithyĩ tĩkalaa tĩsukumĩte serikali. Na ndũkone kĩndũ kyu meũtavw'a kya tutakuwa kwa serikali. Ndũkone kĩkundi kyu ta kĩsĩ. Nenda ũkone kĩkundi kyu kĩsĩ nũkĩsĩ. Kĩkundi kyu kĩsĩ atĩ ithyĩ serikali nĩthũkũmaa ta mĩsukuma. Na kwondũ wa ũu, yu ũteti wa nthĩ ĩno, yu kuma yu kũthi na mbee. Nĩenda kũũtavya nesa, ethĩwa nĩtĩneenaa ona asa ũla wĩ kĩla vandũ, ũla wĩ ĩtunĩ. Saa sya ũneenea nthĩ ĩno nĩsyo ini. Nũndũ nĩenda ũtĩkũlya ĩkũlyo yĩ laisi. Mũatĩanĩo ũla tũnawonie va, ũnaendie nginya ene nthĩ mesolika mbungenĩ. Yo kethĩwa ĩtinga yaathengeanĩa na mũsumbĩ, vo vetha veekiwa ata? Na nĩenda ũkũtavya ũkekala nthĩ ũkesilya o kĩndũ kĩno ĩthi ũkyoke lĩko. Nũtonya kwĩtĩkĩla, nũtonya kũconclude kana nthĩ nĩtonya kwĩthwa ĩtaendeea o nesa. Na yu nĩenda ũkũtavya, tĩi vaasa na vau. Yu nĩwona yu ti ũneena va, tĩi vaasa na vau. Nĩkĩ? Ũkw'e ve kĩndũ ĩtinga ĩkwĩka. Ĩtinga nĩnekalaa nthĩ na yasya, "Nthĩ ĩno." Ve kĩndũ, ve ndeto ĩnekalaa yĩtũmĩa. Yasya, "Nthĩ ĩno nĩ nene kwĩ nyie." Na nĩenda ũkũtavya atongoi ma ũtũmĩa ndeto ĩsu ti aingĩ mũno. Na kwondũ wa ũu, ketha nĩvatonyeka, yu kuma yu, kuma yu tĩendete na mbee. No tĩmanyaa kũkũna siasa sya ũndũ tĩketũngaa. Nĩwĩsĩ kethĩwa ũkasisya 08, tũkoka 2017, yu ũkasisya mavinda asu, na ĩndĩ ũisisya 2024 ĩvĩtie. Ve vandũ nthĩ ĩnavikaa ũkethĩa nthĩ ĩsu ndĩ vandũ vaseo mũno. Na yu kũthi na mbee, nĩtũkwenda twambĩĩe kwĩkũlya, ethĩwa tĩ atongoi, ona kethwa mũndũ atongoesye andũ 100, ũkethĩa nũtonya ũmea, tĩkwete kũkũna maũndũ ala angĩ onthe, o kwa ndaĩa nĩ ngumo ĩsu va, tĩsũvĩe nthĩ. Twambe ũsũvĩa nthĩ. Na nĩkyo ũkwĩw'a andũ me kĩvathũkany'o kwĩw'a mayasya ĩ, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ti mũthũku. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kĩla kĩtwaiwe ti mũthũku nũndũ nĩmasyaĩtye ũima wake. Ĩngĩ nĩkyo ũkwĩw'a kĩkwĩa yu kwa ODM, Orengo ena ũima fulani. Na nĩenda ũkũtavya katika leadership, nĩkyo wonaa ũtongoi ũnengawa andũ akomau, na nĩenda ũkũtavya kĩtumi. Ũnengawe andũ akomau nũndũ ve saa ivikaa tũkasya, tũkosa ĩtambya yĩu, ona kau nĩyo ĩkwoneka yĩ right. Ve vandũ tũtonya kwananga. FM, wĩminĩa. Nĩwaneenea ĩũlũ wa 2024, what happened, yes, na ĩtinga vala yalikĩile, yes, na wasya kana wasisya, maybe nthĩ yesaa kũthi ũndũ wĩ o vandũ. Yes. Ndĩthukĩĩsya o maũneeni ma andũ amwe kavinda kaa tũmeta baba. Nũndũ nĩwĩasya, o na kũtw'ĩka baba ndevo, atiie ene nthĩ vandũ vaseo, mesĩ kana no metete. I refer to what happened na Gen Zs. Nũkwĩtĩkĩlana kana baba atiie ene nthĩ vandũ matonya kwĩtetea mo ene, ona mate na mũtongoi? Eka ngũtavye ũndũ mũlũ, Erastus. Kĩndũ kĩla kĩ vinya vyũ nthĩ kĩtawa mwĩao. Nũndũ ũmũnthĩ mwĩao ũkasya, tikeselaa lelũ ũtendete ũu, na tikeselaa ũtĩsyokete, ũsu nĩw'o mwĩao. Katika mĩao ĩla twĩ nayo, kĩlungu kya 33 nĩkĩtũnengete kĩndũ kya vata mũno, kĩtawa ũthasyo wa kwĩyĩelesya, na maũthasyo makaelewa vau maatĩanĩe. Nĩenda kũkũtavya nesa, ũtũkasisya Kenya ya yu na Kenya ya twasye 2000 na kũsyoka ngũũ. Kenya isu nĩ ilĩ syĩ kĩvathũkany'o. Na yu andũ ala baba ũtiie, ambĩanĩisye namo, andũ a kwona baba ambĩanĩisye namo kũya 85. Na mooka twavika 90. Na twooka twavika 97. Na twooka 2002. Ũkwĩ baba no ndenda masomethya. Na twooka twavika masungwa na mayu. Na twooka 07, 08. Na twooka 2017. Na twooka 2022. Na after 2022, baba eta andũ streetini. Na andũ mathi streetini. Yu nĩtwĩla ũkomana vaa, na nĩkwatya ona twaĩ na seneta ĩvinda yĩu. Na nĩtwaneenaa ũla ũthasyo wa andũ kũatĩanĩa, kũ protest. Nenda ũkũtavya ũndũ ũsu ti ũthasyo wĩna kĩla mũndũ, ti ũthasyo wĩ kĩla nthĩ. Na kwoou baba atia nthĩ yĩilye ata? Atia nthĩ, we ũkenda ũneena, na FM akenda ũneena. Kĩla mũndũ ena ũthasyo wa ũneena, provided ndekũincite andũ. Na kwoou nthĩ ĩla baba ũtiĩte, ti mũko, yu ũla, nona ũla ũndũ baba wakũnaa maũndũ mena vinya, akakwatwa, akavinga, kĩndũ kyu kyonthe nenda ũkũtavya Erastus ĩtĩvetangĩte. Na ona yu mũndũ akakwatwa, kwakya kũngĩ, seneta metho vau, kwakya, mayasya nĩwe. Nĩkyo noonie andũ ala manakwatawa mayĩandĩkĩwa terrorism. Nĩ kana wĩthĩe, ve vandũ mavika wĩthĩe nĩmatonya kũsiĩangwa. Na, lakini onayo ĩ terrorism yĩ nandĩke, nĩmavikie vandũ wĩthĩa kĩla kĩambatangw'a nĩ bond yĩ ĩũlũ. Na kwoou nĩenda kwasya ũw'o wa w'o, Erastus na panelist wenzangu. Baba nũtiie aseũvya environment weethĩa nye FM yu. Ngenda nĩ ũseũvye kyama kya ũteti ũmũnthĩ. Na nĩ kyama kyakwa kya ũteti namina ũkĩseũvya, nĩnaĩle kwambĩĩa kũneena maũndũ ala, na nĩna ũtonyi wa ũneena na wa ũ criticize. Nĩna ũtonyi wa kwasya silikalĩ ndĩthũkũmĩte nesa. Na kwoou mwanya ũsu wa kwĩthĩwa twĩ na ũthasyo wa kũneena, nenda ũkũtavya tĩũtwaa vaasa na baba. Alright. Na kwondũ wa ũu, kĩndũ kĩla baba wati, nyie nĩkyo mbua ngyasya nyie ta FM. Ona kũtw'ĩka vai ĩvinda tĩtanaa tĩtiĩtwe nĩ mũndũ, lakini tĩkatwosya maũndũ ala baba wĩkĩte, tĩthwa tĩitana mũno kwĩ kũĩa. Thank you. Na ĩndĩ atongoi, twende twambe kwona mwene nthĩ, mũmeasya ata no twaanĩa no mũno, na yu mũsyaĩĩsya naku nĩenda kũmanya we wĩasya ata, woni waku nĩ wĩva, ũteti wa Kenya wĩona wĩthi ata, na wĩmũlilikana baba na kyaũ? Na ĩndĩ nĩenda kwambĩa ĩmwe kwa ĩmwe maũtũmani maitũ Facebook. Leviticus Ndambuki asya, "Kenyan politics shall never be the same again. Number one, I have heard some ODM orphans saying that ODM shall never be in opposition. Little don't they know that the moment Raila passed on, that's the moment the party started dying. It will drift in all directions. Watch this space." Number two, Ruto will try to swallow ODM. He will fail and sink on the lake. Number three, opposition and its smart politics will one by one attract ODM orphans. It's something they do, taking advantage of diverts. United opposition will penetrate Nyanza by 2027. Watch it out. NB, there won't be ODM without Baba. Kahawa West, tuned. Okay. Mũtongoi Pato nake asya, ngethi sya atongoi asu nĩ ova Kahawa Sukari, yu ODM nĩ ngũũ na ũteti nĩwosa direction ĩngĩ nũndũ yu ona amwe ũkwĩw'a mayĩgamba mekauma ODM onthe maemeevu 2027 makatumba nthĩ, masitũke nũndũ mayĩsĩ kana masakwawa nũndũ wa Baba. Anyway, rest in peace, Baba. Simon Mũthengi, Nĩ nthĩnĩ wa Ĩkũmbĩ ngethesye Maanzo na Mena FM na imwe FM eke kwa mũno nĩ Mũthengi wa Ngelenzi. Urban Joseph, Urban Joseph easya Maanzo, okay, easya neena ũndũ wambĩĩe, easya ũsũngĩe kũlyo direct. Tony Mũtuku easya ODM today, na akasya, ODM today, full quotes, Governor Simba Arati, we will front a candidate in 2027. Yani, asya Governor Arati aisye, we will front a candidate in 2027. Governor Abdulswamad Sharif Nasri, we will remain in the broad-based government, but we will form the next government. Nake Governor Wanga, Mr. President, Baba left us in your government, and we will remain in it forever. SG Sifuna, we will stand with Baba's last words. CS Joho, sikusaliti baba. Sikusaliti baba akiwa hai, na sitasaliti baba kama amekufa. Junet Mohamed, kama kuna mtu ako na swali, refer to the last baba's speech in Mombasa Road. Which way for ODM? Maana ũsu akaanalyze o nesa we. Daniel Ngovia, Erastus kethĩa atongoi asu mũno, ODM kuma ũmũnthĩ kũendeea na mbee nĩ kwambĩĩa kwatũkana nũndũ atongoi aingĩ moo masakũawa nũndũ wa kũkathĩĩa Raila, no ti ũndũ wa sera syoo. Kuma ũmũnthĩ ve andũ meũthela kĩũteti vyũ matakasyoka ũtongoinĩ ĩngĩ. Ũw'o wa w'o nĩ kana 2027 ODM ĩkavũa ngũĩ ndĩvi sya 30 MPs Kenya yonthe, na twĩamba ũmanya na by-election ila siendee yu, nũndũ ona Raila e o vo, ODM nĩyĩemiwe nĩ kũũngamya ateti nza wa Luo Nyanza, na methĩĩtwe maendee kũoleka mbungenĩ kuma 2007, yĩla makwatĩte 99 MPs, 2013, 78 MPs, 2017, 73 MPs, 2022, 86 MPs, yu 2027 makakwata 27 MPs. Nĩ Daniel Ngovia, nĩ vaa Uasin Gishu, Eldoret, Huruma Ward. Nĩnĩsĩ Huruma Ward. Kũya Eldoret. Asante sana. Kwĩva zima tuweze saizi me Rift Valley. Thomas Roski asya Mũtongoi FM, ngalĩko sya Nairobi mũno ũtũkwatya. Aya, kĩu nĩkyo ũthĩnĩkĩwa. Leonard Kĩtũngi asya, ngalĩko sya Sultan Ahmud, asante. Erastus kethĩa atongoi asu. Aya, kĩu nĩkĩthĩnĩkĩwa Onesmus Kioko. Tũke mũndũ ũkwĩtwa Santiago Nzuve, yasya, na mbona ila Gen Z ineekawa abduction na mayũawa, anakĩtĩte kũvindya. Tabubu, nĩkwatya Raila nĩwaneeneie ngewa sya abductions, if I'm not wrong, eh? Nĩwaneeneie mũno. Erastus ketheka na panelist asu siasa yu Honorable Raila ate siasa ĩno mũvaka ĩkavĩndũka mũno, nayo ODM matukũ mokĩte nĩ ĩkũanĩka mũno, nũndũ atongoi ala matwĩe, matiiwe, kĩla ũmwe nĩwe ũkwenda kwĩthukĩĩw'a. Rest in peace, Raila Odinga. Church boy. Ũkamba, mbikĩa vu mũinesa ũsoma kĩndũ Gachagua atũmĩtwe nĩ, ai, we, kĩu anena ndeto ngito. Yani, in short, asya Gachagua ndena ũseo na mbaĩ ya Mũkamba. Locked nĩ ovaa Mbitinĩ Kitui. Bernard Kĩtheka, kethia andũ ma mũsyĩ. Patrick Mũsembi, swali tu kwa sasa, Wiper in Kalonzo. Wiper ni Kalonzo, and Kalonzo ni Wiper. Sinikwati akũlya Manzela waisye ODM ni Raila na Raila ni ODM. Alex Mwanzue, Manzo, kuongea tu today, Doctor Kalonzo Musyoka akiungana na Ruto, kesho utakuwa ukiimba Ruto two term. Hakuna. Last time mlikimbia kwa Raila last minute nyote. Manze walea. Felixson Mweche Wambua. Kwanza, Baba rest in peace, ambia Manzo ODM is not a village party. Like his party. ODM, tuko tayari. Mulutu Kitui, tuko live. Sharif wa Yatavo, nĩkwatya wĩta mawe. Samuel Mbuthi, Njeru. Erastus kethia atongoi asu mũno, and welcome back to FM. These are my questions. Number one, without Baba, what is the future of ODM, their prospects in the coming by-elections, and will it retain its way outside Western region? Number two, is survivor of ODM now and in 2027 be to the advantage of Ruto re-election or disadvantage? FM nĩwe wĩkũlya ĩsu? Yeah, nĩkakũlya. Is survival, nĩkwatia ndakwa survival of ODM now and in 2027 be to the advantage of Ruto re-election or to disadvantage? Aha. SKM and Uhuru were well received in Bondo. Does it give some insights on prospects of SKM to penetrate ODM constituency without Baba in 2027? Ĩkũlyo ĩseo. Rumor spreading is that soon there will be a cabinet reshuffle to create two positions for Kalonzo people. Is it true? Senator Maanzo no ũtavya. Anzo ya kũlya makũlyo maseo. Kĩu kĩ mũvangonĩ. Onesimus Kinyili, Erastus Kethia atongoi asu mũno, mwa Kenya, nĩtwaasya ngũmbaũ ĩtanaĩvwia ona kethĩwa anaendaa Kanaani e weka, no kawaida nũndũ mũndũ aivaka andũ mauta ambaa kwĩvaka. Kĩla kĩvo Ruto nĩwakũnĩka mũno kĩsiasa, nũndũ followers ma Raila nĩmekwanĩka na opposition maikwata vinya mwingĩ kwĩ oyu. Nĩ mũteti mwĩsũkũe wa Ndũtĩ ovaa Kĩlĩlĩ Mũlenyu. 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 Royo. Na ĩndĩ Ruto ũmũnthĩ nĩwasya. Anona makanzetinĩ nyũmba sya maũvoo mayasya Ruto nũkũnĩka. Asya, "Yes, nĩw'o, nĩngũnĩkie nĩ kĩkw'ũ kya baba." Samson Musyoka, ngalĩko sya Eastleigh Air Base, asya nĩwalike ĩkũmbĩnĩ, ngethi sya atongoi asu mũno na ũitavya FM nĩwaĩte mũno ĩkũmbĩnĩ na ookie twĩ na kĩĩo kingĩ nũndũ wa kwasya ngũmbaũ nene na mũnyanyae wa Kalonzo, Raila Amolo Odinga. Ũteti wa Kenya, Raila atevo, ve ona nzika ĩndĩ tũikw'a ngoo nũndũ twĩna atongoi angĩ meona mavũi manene na meyavĩe, mekwatĩe opposition ta mũsumbĩ ũthyũmũe, o makwatĩe opposition ta mũsumbĩ ũthyũmũe wa Uhuru Kenyatta, Kalonzo, Gachagua, Natembeya, Babu na angĩ aingĩ. Nĩendee nomina maũtũmani ma Facebook, nĩosa maũtũmani atano meoka ngalĩko ĩĩ, maũtũmani maingĩ mũno, nĩ kenda wĩsethĩe nasemba ngalĩko ĩya ĩngĩ ya YouTube. Hello, saa hii ndio kuingia. Salimia hawa waheshimiwa sana. Nasema pole kwa wanafamilia ya ODM na Wakenya wenzangu kwa kifo cha baba, na sasa nataka uambie Mheshimiwa Maanzo sasa aongee na watu kama Babu Owino, Natembeya, na aambie Muthama arudi nyumbani. Hii ndio time. 'Cause sasa sisi watu wa matatu tukiwa watu wa ma-three tukiwa Wakamba, Kisii, Jaluo na Wagikuyu tushasema Kalonzo tosha. Pale Beston na wakumbuke pale baba alisema Kalonzo tosha wakiwa kwa sherehe za Oburu Oginga. Asante sana, ni Kennedy Babu Owino Junior. Na ĩndĩ ũmũnthĩ kĩu kĩtumi twakwĩkĩa ngewa special, wenda enda YouTube itũ ya savalĩ ya Raila Odinga na ĩlembeta ya Ũkamba na Ũkamba. Nĩtwakwĩkĩa bite ĩsu nthĩnĩ wa birthday ya Oburu ya 82. Nĩkwatĩte Senator birthday ya Oburu, the youth leader, vaya Senate mũnana. Waina, no, ndĩsĩ waigwo na Kalonzo, nĩwe waĩ chief guest. Na nĩvo nĩ Raila nĩwamũsifie mũno vamwe na Oburu. Na ĩ mũtumĩa ũyũ e refer to that nini, that day. Na nĩw'o nĩtwaĩkĩa bite ĩsu nthĩnĩ wa ngewa ĩsu yitũ twakwĩkĩa ũmũnthĩ vilinginĩ wa maũvoo. Aya motũmani elĩ. Honorable Danson Zeki, Erastus Tinya atongoi asu vyũ mwa nĩtwaasya ngũmbaũ nene. Mwa Kalonzo witũ ena mwanya mũseo wa kwosa kĩvĩla kya President. Ruto akakũnĩka vanene vyũ ekale esĩ ĩtu yĩĩ yĩ Ngai, kyama kya baba mwa nĩkyathela, vai mũndũ wĩsaoneka ta baba kwa ODM. Wa mũthya nĩ Joseph Mũnyao, yu Kalonzo, kĩĩ nĩ kyake 2027 Raila ũla wĩvo, oyu nĩ Kalonzo na Bekilwa. Nĩ ovaa Huruma, watching live. Ũsu ngalĩko sya Huruma. Nĩkwatĩe Huruma, ĩsu nĩ ĩla Ilovi kana nĩ ĩla Eldoret. Isu nĩ syĩthĩa masyĩtwa nĩmavw'anana. Ita ngelekany'o kũya ũtũinĩ wa Raila, kũya Obona Farm, kwĩtawa Nyamira. Na ve kaunti yĩtawa Nyamira. Ĩyo masyĩtwa nĩmavw'anana, kwĩ Mbichinĩ ya Kitui, kwĩ Mbichinĩ ya nakuo Mavueni kwa Manza. Ĩthi kana ve yekanga ya vandũ vangĩ. Aya, tũke YouTube. YouTube ninyu nĩnavika. Twambie na Alfred Mua Masai asya ati, Raila atevo, ũkei Kenya, eh? Ũlei Kenya ũkw'ĩte na ũkoa. vyũ, nũndũ ala matiiwe mayĩ mbwaa sya kũtelemya o na kaumu. Nayo ngewa ya Sifuna nĩona yĩu no ĩtĩsya, na enda kũmanya ene ODM onane na Ababu na Mwamba atavwe. Raphael Tish, Erastus Kalonzo the Sixth, Freddy Mwanzomo ũmũnthĩ weka nesa kũete aheshimiwa asu twĩ o vaa na kũnandũ. Ũu mũnaa wĩtawa Freddy, na wakyo mũvĩtu anambĩie, Mantha FM, maimantha maanzo, moke ũkũmbĩnĩ. Mwana wĩthaa Garissa, na asyaasya na Somali, ngalĩkonĩ ĩsu. Yĩ na mũnaa wĩtawa Kũnandũ. Oh. Kethya Kũnandũ. Alfred Mwa Masai FM. Analyst FM, we nũkwona ODM ta ĩkũanĩka mbee wa 2027 na kĩkw'ũ kya Raila kĩtũtia va ithyĩ ta mbaĩ, ta mbaalĩlĩ, ta Akamba yu? Stephen Musyoki, Kalonzo tosha. Festus Nzioka, no Kalonzo 2027. Eric Kituku, okay. Okay, Stephen Mwindi, kĩu nĩ kathĩnĩ kĩiwe, wasya ũsu nũseũviwe. Shadrack Wambua, siasa sya Kenya nĩsyĩthĩwa na ũvindu mũnene kũendeea na mbee. Siasa syĩtha na ũvindu. Chalo Justice, please, Erastus ask Senator Maanzo why President Ruto signed eight controversial bills amidst Raila's mourning, which breach people's rights like cybercrime bill, and what measures will they take for guidance? Senator Nokolo nĩ ĩkũlyo ĩsu ya ila bill inasainiwe nĩ president. Erastus Kethya FM na wĩmwĩa aeke kwa ĩkũmbĩnĩ Mister Ndeti. Nĩweew'a? Nĩw'a. Nĩw'a. Haya. Okay. Christopher Mulei, Mulei Kiteme from Nairobi. Kalonzo tosha, kũte Raila, mambo ni one town. But I thought Raila will live forever, but for real, kaa amekufa, kifo ni real, no jokes. Well, Jonathan, Kilifi County, well represented. Wasalimie wote hapo studio, let's unite as Kamba community, it is our time, let's go. Ala Akamba maitũ mekalaa Kilifi. Measya tũkwatane. Felix Wambua, Bwana Erastus, ngethi Mister Kaleli mũno vyũ. Nĩ Felixson Mwicha. Kaleli wosa ngethi syaku. Nyosa ngethi. Erastus Kethekai, Raila nĩnamũtambũa na aamũa kwĩka ũndũ aneekaa vate kũsyoka na ĩtina. Ĩndĩ ve mũndũ wetie kĩndũ kĩu nĩkwatie FM. FM. Nĩyo Itinga. Itinga nĩyo yĩu. Fundi sawa. Aya. Okay, sawa. Musyoka, if Kalonzo never joined Kibaki in 2007, what would have happened? Kenya would have been like Somalia for 6 months, then a repeat presidential election would have been done. Ũsu aneena ũndũ wasya Raila ũndũ nalikile silikalĩnĩ ĩtina wa maandamano ma Gen Z no 2007, Kalonzo nĩwe weekie. Jackson Kĩilũ, Erastus kwa Kũlya FM, ũndũ Ruto wasya ODM we akooka na ODM ta presidential candidate kana we eona ata? Nĩkwatĩ kũlya sini ngũlilye. Alicia, Erastus kũlya Maanzo kana nĩwĩsĩ Ngĩthĩnji. Mwa. Yu mane. Ngĩthĩnji. Ũmanye ĩ no kĩthoko. Avathekete mũno. Ekĩte emoji. Ekĩte emoji mbingĩ. Ĩ Alicia. Ũ nĩ Alicia wĩva we? Ĩndĩ sawa, ithĩna. Nĩkwatya ti Alicia. Ngĩthĩnji ĩte mwĩsĩ. Nĩkwatya ti Alicia. Ngĩthĩnji nĩ mũthĩnzi. Aya, si ndeto syake, ti syakwa, kana sitũ sya mũtongoi. Julius Kyalo Paul Kalonzo, nĩ syllabus mũsembeti mũno. Kalonzo tosha 2027, kethya atongoi asu mũno, nĩ ovaa Mũtomo kya ng'ombe. Kitui South, Julius Kyalo Paul, Mister Ndonye Jonah, 2027 no Kalonzo na Matiang'i nĩ Kilonzo kuma mĩtambonĩ. Kana ũsyae maũtũmani angĩ ta atano vaa YouTube. Nĩkenda nũke kwa ilĩ, itatũ, kenda, imwe, itano na ndiosa simũ. No nginya ũsyaĩthĩa maũndũ asu onthe nĩtweanĩsya. Ndĩ ũtũmani ũũ wathi vendi. Eka nĩ load ĩngĩ, eka nĩ load, eka nĩ load, maũtũmani meva no manini. Aya. Okay. Ana maisemba. Ve mũndũ ũkwasya ĩ, tũmwĩlele twĩ vaa Saguri. Oh, nĩnasoma. Benjamin, ĩndĩ weasya ata? Lewis Mwendwa, Erastus, hawa ndio experienced and mature leaders kama kawa katika, kama hawa, tunataka kama hawa katika Ĩkũmbĩ. So leo we are happy today kwosa mĩsakwa. Osa. Ĩndĩ akasyoka akaneena na ivu iti mbunge. Wa kyumwa tũnaĩ na aũme angĩ wa kyumwa nĩnaĩ na Speaker Mbilu, mwana wĩtawa Kilonzo, na Mũinde na yu. Anyway, katwekele vau nũndũ nĩ vaa mena ũnena naye. Kana ũsoo ũtũmani wa mũthya nĩ thikwa ilĩ tũtũ kenda imwe itano. Ve mũndũ wĩtwa Chris Cyrus Kabwele. ODM is under real test now from Glasgow, US, UK. Glasgow, etawa UK. Ũkethany'a ngalĩko sya UK, eh? Goodness of the Lord. We, the future will tell ODM as great men which can make wise decisions. Aya, enda yu kwosa mashini ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, o kwa mĩtũkĩ nĩ kenda nose simũ na twĩsyoka vala ve atongoi na tũendeea na kwĩna kĩlungu ũmũnthĩ kĩna maũndũ maingĩ, ĩndĩ no nginya wĩsĩthĩa nĩtwamina ũleka tenange. Twambĩĩe na mũndũ kwĩtwa, yasya for sure, in Jesus' name, Kalonzo is the sixth president of Kenya. Kalonzo and Babu Owino will shape 2027. Joseph from Huruma. Mimi naitwa Mercy Mutheu kutoka Machakos. Ai, we, Mercy Mantha Mose. Katũkĩla ũsu ti wa saa ino, ti wa Ĩkũmbĩ. Ũsu nĩ wa kĩlungu kĩngĩ wa Mũtongoi FM kĩtawa Ngũnũ. Without Baba, there is Kalonzo. So Kalonzo tosha, lika mitaani. No Raila, no ODM. Rest in peace, Baba. Ni Andrew Kiamba, nĩ vaa Elema Ward. Kethya mheshimiwa wa Elema Bishop. ODM imekufa juu Baba hakuwa amewaambia plan ndiye of fulani ndiye namwachia, kila mtu atadai ni yeye kingpin. Ni Vincent. Ve mũndũ aweta kĩndũ kĩu nĩ FM, eh? Kana kĩla ũmwe yu, mũmwe kaonya mwolooto no. Hello, Mũtongoi TV, nawatazama nikiwa Nanyuki. We, hao viongozi wanaongea vizuri. Nimesikia vile Dominic amesema, tafutieni Kalonzo kura, hata mimi nitampa yangu. Naitwa Sara. Sara e Nanyuki. Naye kura ya Kalonzo. Naye na kura ya Kalonzo. Kũkula ĩsu ĩlatu. Imando. Seneta ũtũmani ũsu nũkũtwaa. Nũndũ Kaleli wa, na Kaleli anena nesa. Wa plus one. Plus one ĩsu nĩ ya vata. Plus one ĩsu nĩ important. No Raila, no ODM. Rest in peace, Baba, nĩ Andrew. We Andrew nasoma. Kumbe ũtũmĩte mbingĩ kenda isoma. Ve amwe mamanyĩie, matũmaa mbingĩ nĩ kenda wesa ĩthĩa ĩnakĩlwa. Ni Ann kutoka Kayole. Erastus, shukrani kwa huyo jamaa wa ODM, ameongea kitu ya maana. Kusanya kura zote za Ukambani. Aha. Salimia Dani Maanzo, seneta wakwa, kazi yake iko sawa. Mbalasi, Kibwezi Kisayani. Vetawa Mbalasi, kana cha Mbalasi. Nyenyezi cha Mbalasi. Vaa vetawa Mbalasi. Ndio vetawa Mbalasi, Kibwezi Kisayani. Kĩĩma kĩmwe, Mũtongoi yĩvo. Vai vandũ Mũtongoi ũyĩtevo. Nũndũ Mũtongoi TV ĩkwatĩkana kwa Signet na kwa Pang. Na ĩndĩ Zuku, Star Times. Mũtongoi TV vai vandũ ĩtevo yu. Kwoou ta scan TV ĩsu yaku kana decoder, wĩsa ĩthĩa nĩwatũkwatya. Kathĩna kau kanathĩnĩkĩw'e na kathikwa wathela. Mũtongoi TV Erastus ngethesye kana eka ngũtavye ODM yamanya takwa makwata Kalonzo kw'oko Alex Malia, Joseph Musimi Mwingĩ, Mĩuanĩ, Vokoa. Okay. Seneta witũ tavya andũ ma Wiper mathũkũme masũvĩe Kalonzo, nĩ Kilonzo, nĩ ngalĩko sya Ngosinĩ. Ngosinĩ ĩ Makueni. Makueni kũndũ kwĩtawa Kĩkumĩnĩ. Nĩkw'o kwĩtawa West Ngosinĩ? Ĩĩ, kana ĩĩ, nĩkw'o ku. Na kwĩ East Ngosinĩ, kana no West? Ĩtawa West Ngosinĩ. East nĩ ya Mĩua. Aya. Aya, ũsu nsomie. Motũmani meana ata? O manini, eka ĩsu nasoma. Mũtongoi FM, kũũ Ĩkũmbĩ yĩendee nesa. Kabati Kĩtwinĩ. Kabati yĩvo. Kabati yĩvo Mũtongoi TV. Nĩnĩsĩ wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM oyu, lakini sisya Mũtongoi TV nũmyona. Ebu nĩta, aye. Ko, ti saa sya ngethi. Kindiki, nĩnamwenda. Nĩwatambũa Kalonzo witũ, na nũndũ nĩnĩsĩ ndaketha NDP, we welcome him in Wiper in advance. Nĩ Steven, okay. Nĩ Steven kutoka Mĩsyĩnĩ, ODM iko na shida. Ebu nitambue. Okay, sinasoma. Aya, twende no minĩa motũmani nĩ kenda tũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya simũnĩ. Hapana. Erastus, finance bill ti nthũku. Let MPs pass it. Mũndũ vai kĩndũ kĩseo kyonekaa na laisi both Raila, Uhuru, Kalonzo mai vamwe. Twĩthooa mũtu 230 per packet. You can't compare Kalonzo, Gachagua with Ruto. Nĩ Cyrus Musyoka. Nĩ finance bill yĩvezi ũkũneenea mũndũ ĩ Cyrus. Aya, kana minũkĩlye motũmani. Bill peke yake. Lois nũkĩte simũnĩ. Ũkũna simũ oyu, oyu. 0113809779. Erastus, Ruto 2027 vai mũndũ wĩvalũkya Ruto. Ba, twĩkakenge Akamba. Nĩtawa Musyoka from Nairobi South B. Raila anaĩ mũtongoi tosha vyũ. ODM Ngai nũkũmĩtongoesya. Nĩ Mama Alvin kuma Kajiado, na ĩndĩ nĩtawa LC, SC kuma Masakũ Mũtitũnĩ. Nĩmwĩthukĩĩsye nesa vyũ. Kethany'a Mũtitũnĩ SC. Na ĩndĩ kũlya Maanzo, Mheshimiwa Kalonzo alea kũka Kavũlĩnĩ. Vetawa Kavũlĩnĩ? Kavũlĩnĩ nĩkĩ? Na nĩkwĩtawa nĩ Willy Vundi nĩ ĩndĩ navika Ũkamba yu kuma Bondo. Ũsu ĩ Bondo. Kavũlĩnĩ nĩ kũ? Nĩ Kavũlĩnĩ kana nĩ Kapĩlĩnĩ kana nĩ nakũ? Anyway, twose simũ. Asanti mũno nũndũ wa motũmani menyu. Ndimina Samuel Ndolo, Kalonzo president, Maanzo deputy. Tosha. Yeah. Kwa hiyo, we. No woni we, no. Uliza Maanzo kama ataenda Ithookwe. Bethe kũu nĩ kwĩna Mashujaa Day na yĩkw'o Ithookwe Stadium, Kitui, president aikwatiwa kũtongoesya kyathĩ kĩu. Ũnĩ, tũkakwetee live. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ithookwe Stadium, Kitui Central, kũya kauntinĩ ya Kitui. Nenda simũ yu, nenda simũ, nĩneenete ũu nĩ kenda nose simũ, nĩnewe simũ isu. Na nĩendee na kũsisya motũmani vaa andũ maendee na kũlika. FM, salimika sana. Na umwambie sasa ndio twatuma kwa, oh, yeye ndio tunamtuma kwa Kalonzo sasa. Raila ameacha pengo kubwa sana in Kenya. Na umwambie akitembea aangaliange kando. Kennedy Mutua, we wonany'a ũsu mũndũ wa kwona vandũ. Wĩwosiasya ũtembete. Twĩna simũ Lois? Ndinesa iwa mũndũ. Evo. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Hello, nĩneena nao? Nĩneena na Megi. Nĩ kuma Soweto, Kayole. Kayole, Soweto. Ĩĩ. Ĩĩ, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, asante sana. Nĩasya atĩ. Ĩĩ. Ĩya Mwanzo ĩ. Nũkũkwĩw'a mũtavye. Ĩĩ, Mwanzo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩasya atĩ. Ehe. Tavya ũndũ Kaleli waneena, tavya mũndũ ũkwĩtwa Kalonzo mũmbany'e Akamba onthe mũtũngĩanĩe. Ehe. Na mwĩthi mũneene na Kaleli, na mũndũ ũkwĩtwa Kawaya, Nimrod Mbaĩ kuma kũya Kitui East. Ĩĩ. Mũneene na mũtũngĩanĩa Akamba monthe, maleo matũngĩanĩa nĩ wĩa wa mana, mwĩthĩa mũkũnĩte wĩa wa mana. Ĩĩ. Ĩĩ, na ODM ĩsu mũkwĩw'a mwĩasya nĩmwĩw'aa James Orengo ũndũ maneena. Ĩĩ. Maneena nesa ũndũ mananeenete na baba. Thank you. Na ĩndĩ, director, nĩ kyaũ kyaya kĩngĩ vau, lakini nĩtwamwĩw'a nesa, asya Kaleli aneena ndeto ya vata mũno. Eka wasya vau. Yes. Sam, thĩnĩkĩa kau mĩtũkĩ. Aya, twose simũ ya kelĩ, tiw'o? Aha. Aha, aha. Aya. Twende thĩnĩkĩa mĩtambo nĩ kenda tũke nesa. Aya, bado. Ehe. Ĩkau ĩngĩ. Vĩndũa. Ti sawa, itiw'o? Aya. Tiw'o? Yes. One, two. Yeah. Right. Twendosa simũ. Simũ ya kelĩ. Simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Bado. Aya, vena kathĩna kevo kadogo, lakini twende no thĩnĩkĩa ndũkashangae mũsyaĩĩsya. Maũndũ aa tũkũnaa oou. Aya. Yes. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi TV. Nĩneena nao? Wĩneena na Steven Mwatũ Kakungi. Aĩ, Steven ũ? Mwatũka Kũngi. Umĩte va, Steven? Pande sya Kitui. Kitui va? Hello? Ĩĩ, umĩte Kitui ngalĩko yĩva? Kitui Mũtongunĩ. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, numĩte Mũtongunĩ. Ĩĩ, karibu vaa Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, vaa nĩ Ĩkũmbĩnĩ. Nĩvo twose mĩsakwa. Numĩte Kitui ngalĩko ya Mũtongunĩ kũu kwa Mheshimiwa Nende Endini. Ĩĩ, karibu sana. Ĩĩ, ndũtavye Mantho vau, Kalonzo tũngamĩte nake mpaka mwiso. Ĩĩ. Hello? Ĩĩ, Kalonzo mũngamĩte nake mpaka mwisho. Ĩĩ, kũu kwa Mheshimiwa Nende. All right. Ĩĩ. Aya, Kalonzo mũngamĩte nake mpaka mwisho. Twose simũ ya katatũ. Simũ ya katatũ nĩ yaũ? Simũ ya katatũ, twendete nesa. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Mwaomba ongelele wasya tafadhali. Wakũna simũ ndũneene na wasya ũũ, tũkwĩw'e nesa. Ndũkwĩw'a ũndũ nyie ngũneena? Eh? Wakũna simũ netha twĩ na kyeva, twendee na kũmeta baba. Neena o nesa na wasya, tũkenda tũkwĩw'e twĩw'ane. Twĩ sawa sawa. Maũndũ me sawa ngalĩko ĩsu. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi Erastus. Ĩĩ, watinda ata we? Ũvo. Wĩneena na Ruth kuma Embakasi. Ruth wa Embakasi, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nani wa mũjumbe wakwa nĩ Babu Owino. Yu ĩ? Nĩenda ũtavya Akamba ĩtũngame na Kalonzo witũ. Ĩĩ. Nũndũ ũkasisya kavila ila ingĩ syũngamaa na andũ moo, kĩla mũndũ ethaa akwetye mũndũ wake, tiw'o? Na yu nĩthĩiwe ndisisya kĩĩ kĩ kya Raila ĩ. Nonie andũ mauma kũndũ. Ndwaĩw'a Mũkamba wasya auma kw'o? Ĩĩ, ve Mũkamba wasya auma kw'o Mbondo. Ĩĩ, na itũ nĩkĩ tũtakwata Kalonzo witũ? Ĩĩ, Akamba twathime. Kũu tũũngame na Kalonzo Akamba. Nĩmakethya onthe. Nĩ sawa, nĩmaketheka. Kethania Embakasi East. Ĩĩ, ngũkethania. Sawa. Matavya masyasya Mũtongoi TV, eh? Bas, simũ ilĩ sya mũthya. Asante sana. Maũndũ mokĩte nesa, eh? Ĩkũmbĩ ya kĩla mũndũ, ũmũnthĩ amwe tũme nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ kabisa. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Wakũna simũ neena, ũsyenda ũtatĩthya kana nĩvo vaawo. Yo nĩkũlika. Nĩ namba ĩno ya Mũtongoi. Nakũnengwa nena na Erastus. Lois nũkwosa simũ yakwa. Hello, Mũtongoi. Erastus, ĩ. Mawĩoo wa Tito, ĩ. Ĩ, mawĩoo wa Tito, ĩ. Ngĩ, nĩmwatinda nesa? Ĩ, tatinda nesa. Ila ko nũnemba, ene ngalĩko ĩyo ĩngĩ ya ũkũta vala tĩnthaa tĩtene. Ĩĩ. Nũndũ nĩlilikanaa aiasya Kenya ve mamũlũki. Ĩĩ. Na andũ maiona ta ngũĩ mesa ĩthĩwa mevo. We Laila ko wathi ũmwonese ngũmbaũ. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ ndiasya nyie no woni wakwa no kwasya Ruto ĩtawa wĩthĩiwe na kavaa nũndũ. Ĩĩ. Kĩkw'ũ kĩu kya Laila. Laila nĩwĩsĩ nũnamũkwataa mũno. Ĩĩ. Akasyoka akenda ũvĩndũka. Yu Ruto alea ũlilw'a mũno nũkũlika vaya na nũkũmantha ũndũ ũkwĩka. Ĩĩ. Nũndũ e ũĩ mwingĩ wa siasa. Ĩĩ. Na no kwĩmba kwake yu kwĩ katheeo nũ ngalĩko ĩya ya Laila nũndũ ti vo ĩĩ. Nĩmanakĩaa Laila mũno, na mothyũ ala mavĩtũkĩte nĩmanakĩaa Laila mũno, ĩla wĩ silikalĩ, ĩla ũkũma challenge. Ĩĩ. Nũndũ akya kwĩkwona no nginya kwĩkwe. Yes. Kwoou Akamba tĩsũvĩe mũno na kyamo andũ meũweta ovu, tĩte Akamba mamanthe onthe kavala maĩ mombani onthe, na kĩla nonaa makĩaa. Monaa meosa Akamba mose amũthama mone ta meũkovenwa ivĩla, lakini kĩu tĩ tumanwa asyo. Tose Akamba tũteũkũlya kĩla kĩĩthĩwa nĩ tũmbany'e Akamba onthe twĩ ĩmwe. Tũmbany'e Akamba onthe. Mũvea mũno mawĩa wa Tito. Tose simũ ya mũthya. Aya, simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya nĩ ya. Simũ ya mũthya. Hello, Mũtongoi. Okay. Tweteele simũ ya mũthya. Kenda ĩsĩthya twamina. Ĩ, twose ĩngĩ. Twose simũ ĩngĩ. Nĩna ũkĩseveni kana bado? Hello, Mũtongoi. Hello. Aya. Nĩwasemba. Nĩwasemba. Nĩ credit kana kyaũ? Nenda tũmine nũndũ wa masaa masemba. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena nao. Nĩneena na Stella Neema Mũtie. Ĩĩ, Stella Neema Mũtie umĩte va? Numĩte Masinga, kwitũ vandũ vetawa Mĩkũyũnĩ na nĩasya Kalonzo Tosha. Ũyasya Kalonzo Tosha. Ĩĩ, nĩ va Kibera. Sawa, kethany'a mũno Kibra. Thank you. Haya. Simũ syĩ successful. Congratulations and thank you. Na ĩndĩ mũno wa mwaitũ ũmũnthĩ nĩ ta mo ma top list ya akũni ma simũ. Asante sana. Mwakũna syĩndũ nesa. Aya, ndimina maũtũmani. Ona ethĩwa ala mwĩ online nĩ mwene nĩ maingĩ. Ndimina na nĩ mũvea wĩ mwanya. Facebook, ya YouTube. Paa kwa 2, 3, 4, 5 nĩvo maingĩ pyũ. Nũndũ wa masaa, naku asia saa ona nĩ saa 6:05, na nambĩa ũsome SMS saa 5:30. Nũkwona nĩneka justice. Ndieko justice. Nĩ. Tiw'o? Ona enyu no mweew'a. Ĩĩ, asu ti mwasyaisye maitũ. Nĩ. Ala makũlya makũlyo, Senator Lutwa makũlya makũlyo, pa ĩkũlyo yakũlw'a ya ila miswada bills president ũnekie saii yatw'ĩka mĩao, ve andũ me kwĩna kĩnene kũu mĩtandaonĩ ĩũlũ wa kĩu, na makũlyo ala angĩ makũlw'a. Na FM no akũlw'a, Kalendi naĩ wakũlw'a makũlyo maingĩ, but no kwĩtha na mwanya wake wa kũ react to that, Senator. Mĩao ĩsu nĩneekĩiwe saii na yekala ta yavĩtũkiw'e kwa mĩtũkĩ mũno na wamĩsisya. Ĩmwe ti mĩseo mũno kwa mwene. Mwĩao wa itheka wĩasya mũndũ wothe yu wĩ title ithũngũĩnĩ sya nĩvekwĩthwa na koti kwa kĩla mũndũ. Okay. Senator, pole nũndũ wa kũũtila. Eka ũthĩnĩkĩwe wasya waku wĩw'ĩka nesa. Eka tũũthĩnĩkĩe nĩ kenda wĩsethĩa nũw'ĩka nesa. So, Lois, aha. Kaleli, tiw'o? Alright, Kaleli. Yes. Nĩwew'e nene wasya woo. Na kĩla kya kĩendete kwakwa mũno nĩ comment ya kwasya kana ODM nĩkũaanĩka. Na akũni ma simũ aingĩ, messages siasya syĩneena o kĩu. Lakini ndambĩte ũka kĩu kya kũaanĩka, ve mũndũ wa mbee ũkũlilye ĩkũlyo yĩkũkũlasya kũkwatana kwa ODM kana kũaanĩka kwayo nĩ advantage kwa Ruto kana nĩ disadvantage? Nĩsũngĩa nasyo, kũaanĩka kwa ODM nĩ disadvantage ona ti kwa Ruto yĩ yoka, kwa kyama kĩla kĩngĩ kyonthe kĩtonya ĩsyaenda ngwatanĩo yakyo na ODM, nũndũ kĩndũ kĩaanĩku kĩitonya ũnengane kura vala syaĩlĩte syonthe. Kwoou, paikatate andũ masherekea kũaanĩka kwitũ kwa ODM, nũndũ twaanĩka, vala tũkathi sikai nyusu, ona etha tũkoka kwa Kalonzo, nũndũ twĩ na ndĩni na Kalonzo, sikai syonthe sikai nyusu. Kwoou tũvoya, o ũndũ Ruto ũvoyie, o nao ngalĩ ĩngĩ ya ũpinzani ĩvoye ũu, ODM ndĩkaanĩke, nũndũ yaanĩka yĩtha ĩ disadvantage. Kĩla kĩngĩ, issue ĩno ya syama, nĩkũlya mbee, vaikatata kũvũthĩĩw'a. Na nĩneew'a mũyo nũndũ akũni ma simũ aingĩ nĩmaweta kĩla naweta, kana Mũkamba kura syake syĩthwe vandũ vamwe. Nĩngũtũngĩlĩĩla ĩngĩ. Na ĩtema yĩtĩaa ũvũthya. Na I'm sorry, lakini kyama kĩĩ kya Wiper kĩ katenda nziku. Na andũ, vai kĩndũ mũndũ wa siasa wendete ta recognition. Ũmũnthĩ atongoi asu ma these parties, syama ingĩ eka Wiper syĩ Ũkambanĩ, maketwa vandũ vamwe, ti lazima manewe kĩndũ, lakini vaketwa vandũ vamwe makaneenwa mo. Ĩsu nĩyo yĩtawa recognition. Na mũndũ wa siasa, Manzo nĩ wasyo, na nengĩ nĩ ũsyĩsĩ. Mũndũ wa siasa endete recognition. Kwoou maketwa makaneenwa mo, mapĩndũka mũno kwa wingĩ. Okay. Ndanamina, nĩngwendaa kwasya ũũ. Mũsyai w'onthe wĩna kana katena kura, tafadhali, tondũ we nũkũnangĩte kura, aĩ wĩsĩ ũseo wa kura nĩ mwaũ, ndũkatate ĩkala na kana nyũmba katosete kura. Syana ila inaminie sukulu myaka ĩsu ĩtatũ mĩthelu, Na ala wĩ na kamwe ke nyũmba, we mũsyai, tondũ nĩwĩsĩ nthĩ yĩ nzeo na yĩ nthũku, kĩla kĩvo nĩ kyaũ, na ũthũku na ũseo wa nthĩ nzeo na ũthũku wa nthĩ nthũku. Imisa kana kaku kose kura, kangaidi. Syana siekaa ũngaidiwa, siendeea na ũngaidiwa mpaka syĩsyĩumĩla. Kwoou, ethwa wĩ na kana ke nyũmba na ĩkanaminie sukulu, na ĩkaminĩte college, na kaina kura na wĩ Mũkamba, tafadhali tũnga mũtwe nzama, ũkũlye Mũkamba wako mwaũ. Aa angĩ mayosethĩsye syana kura sukulu. Ĩvuso yĩĩ twĩkalaa syana nyũmba site na kura, na twĩla twenda ũtongoi mwaũ, ũsu tũkwasya tũkanyuva Kalonzo. Na itũ twĩ na syana nyũmba tũkasya twĩ na Kalonzo, twĩ na Kalonzo, na ii syana sii na kura. Ya mũthya, kĩla ĩvinda twasyaa, "Tũũngamĩte na Kalonzo, tũũngamĩte na," nĩ ũseo, lakini tũikatate kwĩyelela. Mpaka ndatĩka ya mũthya, tũ make sure kura isu syonthe nĩsyalika vala syaĩlĩte, o ũndũ nĩneenie ya mbee. Nĩ asante, Erastus. Thank you. Nĩngũnengeza kũnenga mwanya wa mũseo wa mũthya wa ndatĩka 1 ũminĩa. Senator. Ndĩsĩ kana mũtambo wakwa nĩ mũseo. Wĩ sawa. Ĩndĩ nĩkũlĩtw'e ĩũlũ wa mwĩao ũsu, na mwĩao ũsu nũkatĩĩiwe mũno, na nĩasya mũno mũno ĩũlũ wa ithaka. Amendment ya mwĩao ya ithaka yasya yu kĩla mũndũ w'onthe wĩ title, ĩla yĩtawa freehold, nũkwambĩĩa kumĩthw'a koti. Na ku nĩ Kenya yonthe, kĩla vandũ vonthe ve title. Na nĩkwatya kĩu nĩ kĩndũ ithyĩ ta mawakili, nũsĩ mwĩao wamina kwĩkĩwa saii nĩ mũsumbĩ, na ĩsu ti mĩao ĩla ĩneũka Senate. Mwĩao wamina kwĩkĩwa saii nĩ mũsumbĩ, wĩnthaa wavika mwĩso, na ũndũ ũla ũngĩ ũtonya kwĩkĩka nĩ kũũtwaa kotinĩ, koti ĩkathi kũamũa nĩwaatĩĩa katiba, kana ethĩwa ti ũu, ũkatũnga ĩngĩ mbunge na amendment. Kwoou ve mũvango twĩkĩte twĩ na Senator Omutata, na tũkũambĩĩsya kwendanĩ kwa Ngai ũnĩ kwakya, na kenda tũmbany'e mathangũ ala maĩlĩte ma kũthi kotinĩ, na kenda wĩthĩe mĩao ĩsu nĩyasisanw'a nayo. Na nengĩ nĩndie neew'a namo ene nthĩ mavangĩte maandamano ĩũlũ wa mwĩao ũsu. Na nĩsyoka nasye kana yĩla mwĩĩ wa Raila ũnatwaĩtwe Kasarani, andũ ala manooaiwe nĩmaneekie, you know, andũ naĩ mũno. Nũndũ ve o nzĩa ũtonya kũneenany'a na andũ vandũ va kũmaatha kana kũmoaa. Na nĩwonie mwĩĩtu ũmwe ũsyaanĩw'e na Raila Odinga aikemea kyu mũno aineena kũya, kana na noow'a Oburu asya Raila ndanaĩlĩte ũkundw'a tear gas e mũkw'ũ, nũndũ nĩwanyw'ie tear gas mbingĩ mũno e thayũ. Na ũu nĩ ũvalũku ũmwe mũnene ngalĩkonĩ ya serikali, na serikali ndĩneĩtya pole, kana ĩkĩtie ũkithiĩĩsya ũndũ ũsu ta kwĩ ũndũ kũtanekĩka. Na nĩkwatya family isu syĩna kĩoo kĩnene, na ona vaya Nyayo ve angĩ manatumbĩkĩwe nĩ ũkũta, woka ũmakima me kũũ nthĩ na andũ elĩ matiwa nĩ thayũ. Katika timu ĩsu yonthe, ve mũndũ ũtanesa ũmanyĩkana kwoo nĩ va, kana nĩ woo, na nũendee na ũmantha. Na nĩkyo kwĩw'a ngewa ĩsu ya kũandĩkĩthya ta mũkũni wa kula yĩ vata, nũndũ katika andũ aingĩ, ũndũ mũndũ ũmanyĩkanaa, ethwa nĩ wa mũthemba ũsu, nĩ kwĩsĩla katika fingerprint ila syosetwe ũyosa kĩvandĩ. Na nĩvo vasyaaw'a na chifu wa kwaku aivikĩwa nĩ ũvoo. Kwoou nĩnenda ũkũlya mũno, ndeto ii syonthe tũwetie, na mũno mũno mbaĩ ya Mũkamba, twose ivandĩ na tũyosa kula. Nũndũ wosani ũũ wa kula yu nĩ wa headquarter ya constituency. Na bado mwaka ũngĩ ũithela, ũkatangaza ũla ũsakũani, yani ũla wosani mũnene wa kula. Kwoou tũivika ĩvinda yu, mũndũ waku nĩende na kĩvandĩ. Akamba nĩmaendee na ũsiw'a mũno, twosa kula siana. Kĩla mũndũ onthe nũenda ũthũkũma naitũ, ona asu ma ODM, ona ala ma Kĩĩmanĩ. Kĩla mũndũ etũkũlya, "Inyuĩ mwĩ na kula siana? Kĩkavũ kyenyu kĩ kyaũ?" Kwoou vaa kwa kula, vena vata mũnene mũno wa kwĩthwa vo. Nĩngwĩtĩkĩlana kana Akamba monthe yu nĩmaĩlĩte ĩthwa me ngwatanĩo. 50 plus 1 ĩsu nĩ mũimu. Mũandĩkano ũũ wĩvo, ũmwe wĩthwaa na kĩmena kingĩ mũno. Na ũtĩthĩa andũ ala maendeesye mũaanĩkano matikwendea Mũkamba ũseo kana matikwendea Kalonzo wa Musyoka ũseo. Kwoou ene nthĩ namo nĩngũmakũlya matũtetheesye kũete Akamba vamwe. Na nzĩa ĩmwe ĩtũmĩkaa andũ malea, nũndũ amwe menthwaa asu meũleana, makethwa maũngamĩte ivĩla. Nzĩa ĩmwe ĩtũmĩkaa nĩ kũmasukuma, kũmea, "Enda mũi naitũ, nasyo ivĩla tũimũne." Nĩ nzĩa ĩmwe ya ũtũngĩanĩa andũ. Lakini kĩla kĩna vata mũno nĩ ithyonthe yu tĩsilye ũndũ ũmwe. Nũndũ vaitokentha wĩ kwitũ, Na nĩkwatya yĩla wonie Raila, mbaĩ ya Raila nĩnĩũkua ĩvinda ĩasa mũno ĩtĩsa kũea mũndũ ũngĩ avikĩĩe kĩwango kĩu kĩ Raila. Yes. Na now'o kũilye na mbaĩ ya Mũkamba. Tũkavĩtĩsya yu vala tũĩ, tũkua myaka mingĩ mũno mũndũ ũngĩ atĩsa kũewa avikĩĩe vala Mheshimiwa Kalonzo ũvikĩte. Ũkethĩa athi Turkana nĩwĩsĩ woo nĩ Kalonzo. Athi Kilifi nĩwĩsĩ woo nĩ Kalonzo. Twathi kwasya nĩtawa. Ti kũthi kwasya nĩtawa. Ũtembeete yu sokonĩ andũ mekwona mũtongoi nĩwavika. Ũũ nĩ ngania. Kwondũ wa ũu ve vinya mũno kũea mũndũ akavika kĩwango kyu na ngelekany'o nzeo wĩmyona na mbaĩ ĩsu naweta. Kwondũ wa ũu nĩngwasya kana nĩ kĩkw'ũ kya Raila nĩkĩkũnie andũ aingĩ mũno vyũ. Kĩla mũndũ nĩ mũkũnĩku, onakwa nĩw'a nĩ mũkũnĩku. Ve vandũ ũnakwete nthĩ ya Kenya vatonya kũthũkana valea kũsiw'a. Ta yu, vala ũnakwatĩĩe silikalĩ wa Ruto, nũkwĩw'a yu andũ nĩmaisye nũndũ wa mĩao ya Ruto wĩkĩie saii, nĩmekũandamana. Nũndũ wa andũ aa moaiwe, nĩmekũandamana. Yu tĩenda ũtũnga nthĩ vala ĩnaĩ, tĩenda kũendeea na mbee, na tĩenda andũ ma Kenya menthe na wĩkwatyo, na tĩenda andũ ma Kenya mamanye kana Raila evo na atevo, nthĩ nĩyaĩlĩte kũendeea, na ene nthĩ namo nĩmaĩlĩte kwĩyumya mũno wĩthĩe nĩmasũvĩe nthĩ, wĩthĩe 2027 ve o nthĩ andũ matonya kũũngama, mũndũ aketya kula sya ũsumbĩ. Thank you. Yeah, asante. FM. Makũlyo, makũlyo kauta. Ose mwana ũsu ũsũngĩe kwa mĩtũkĩ nĩ kana tũmine. Makũlyo asu nĩenda ũmasummarize mũno, kana wĩthĩe nĩtwatũmĩa ĩvinda nesa. Ũndũ wa mbee, nĩneew'a asyaĩĩsya aingĩ mayasya vatonyeka nĩthĩwe ngyumĩlaa, nĩneetĩkĩlana namo, nĩngumĩlaa, na yu ndĩtĩ vaa mwambĩĩo. Na ũndũ twĩthĩtwe tũikũnete kũendeea na ũkũnũ, aingĩ nĩneew'a nĩw'o nĩmekwĩw'a mũyo, nĩmekwĩw'a tũendee nesa, o naitũ twĩw'a mũyo tũendee nesa. Nĩneew'a makũlyo melekele ODM yĩka ata, na nthĩ ya Kenya yaĩle kwĩka ata, na Wiper yaĩle kwĩka ata. Nĩenda kwambĩĩsya vaa kwa Wiper. Yes. Wiper ĩ, ve kĩndũ twoona na nĩwĩsĩ andũ ala ma analysis na ma strategy masyaasya opportunity syonthe. Nĩtũsyaisye Nyayo ĩyo. Twĩ Nyayo ĩyo? Iso. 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 Ĩĩ, Iso, yes. Sorry. Na yu katika aneeni ala manaĩ vau, ve aneeni elĩ tũnoonie ene nthĩ, yani ene nthĩ mamatanĩa mũno, aatĩĩi ma, aatĩĩi asu metinga wethĩa nĩmeũtanĩa. Tũnoonie matanĩa mũsumbĩ ũthũmũĩwe. No ũmũnthĩ yĩla kũya Bondo, nĩtwoona matanĩtw'e mũno nĩ Kalonzo. Na yu ve kĩndũ ngwenda ũweta kya vata mũno. Yes. Asu nĩ ene nthĩ ene. Asu nĩ ene nthĩ ene. Na naisye ene nthĩ ano manaatĩĩaa Itinga. Na ene nthĩ asu aingĩ me kũ Bondo na Nyayo nĩ aatĩĩi ma Itinga. Na asu onthe nĩ aatĩĩi ma Itinga. In fact, 90 something percent nĩ aatĩĩi ma Itinga. Ene nthĩ asu, ve kĩndũ kya vata mũno twaĩle kwĩsilya. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka waĩle kwĩsilya. Nĩ kyaũ? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwĩkalĩte na Itinga aikwete kw'oko tamu isu syonthe kũkovika 2022. Ona 2022 makwatene, ona ti mũvaka ũketha namba ilĩ, na Kalonzo aketĩkĩla. Aya, 2022, mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa nũnakwete Itinga kw'oko, kwanza nũnendaa ĩtw'ĩke mũsumbĩ. Yu, ve vata Mheshimiwa Kalonzo akamantha mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa. Na ndakamũmanthe tene, amũmanthe vaa saa 5 sya ũtukũ. Vau. Amwĩa atĩĩ, nĩngwenda tĩneene ũndũ tĩtonya ũneena na andũ aa matiiwe ma ODM. Ve mũndũ newĩmete ĩsyĩtwa ĩte ĩseo na ĩsyĩtwa ndomete. Aĩle kwasya, nĩnda tũmantha tũtiũneena na andũ aa matiiwe ma ODM. Nũndũ ũw'o wa w'o, nĩmeenda kwona mwelekeo. Na nũndũ mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru ndanaĩ vaasa namo. Na Kalonzo nake nde vaasa namo. Na ndinotela, lakini ũmũnthĩ Ida Odinga aineena. Yes. Nĩwa specify asya specifically Uhuru Kenyatta. Yes. Nũngamĩte mũno na papa. That is for sure. Na nũneie kĩĩma. Na neie kĩĩma. Nĩmaranyusaa ũsũũ. Nĩmaranyusaa ũsũũ saa ingĩ mũno. Ĩĩ, kaikwasya, kaikwenda kuongela nĩ kĩla nĩ. No, ũsũũ na chai. Na ũsũũ. Ũsũũ no tangwe. Na kwanza, Ona maũsũngĩo matangaaswa. Mũsumbĩ ũthũmwe we ũu waisye maũsũngĩo asu nĩ sawa, lakini mũsumbĩ wake nĩ Odinga. Na we nĩwĩsĩ ũndũ we, Erastus. Kũtavya kwa tĩkala nthĩ tĩkasisya syĩndũ imwe. Atĩ ĩkũlya atĩ, yo kethĩwa ngalĩko ĩno yĩ Odinga nĩyakwatie ũsumbĩ, ĩvetha vailyĩ ata? Tĩtha tĩna mũndũ mũka wa mbee kwĩtha mũsumbĩ. Yu ti ũneena. Yu ti ũneena. Na mũnini wake. Mũnini wake. Oka ũtw'ĩka Kalonzo, ĩĩ. Yu kĩndũ kĩla tĩtonya kwĩtha tĩnaĩtye 2022. Kĩmwe nĩkyo kĩu. Na nĩkyaĩle kwĩkalĩlwa nthĩ kĩkaendeea na ũmanthĩ. Nũndũ kĩinaa vyũ. Kĩyaĩte vyũ. Kwoou, ũla kwenda ũtavya Wiper, ĩmanthe mũsumbĩ ũthũmũĩe ũla ũkwĩtwa Uhuru Kenyatta. Saa 5. Saa ti tene, saa 5 sya ũtukũ, ndakatoma tene. Kũsonga ũu mbee. Ĩĩ, kũsonga ũu na mbee. Na maitata ũthi mamanthe vandũ vena ũsũũ. Na ime kũsũ. Vala mũndũ waendie kwa Yesũ nũti. Ĩĩ, Nicodemus. Na me vau, maimantha ũsũũ o mũseo na mainyw'a, maikũlany'a atĩĩ, we nũndũ Mheshimiwa Kalonzo nũkwatĩte Odinga kw'oko term itatũ. Nakwa Mheshimiwa Uhuru, nĩnĩnatatie ũkwata Odinga kw'oko, ona kĩĩma kĩyĩka ta kĩũmũlea, wethĩa nĩkĩ nĩmaingĩĩsye vau. Nĩtĩtonya kũi tĩkaneena na aatĩĩi ano make tĩkakwatĩanĩa ũndũ tĩũseũvya, ũndũ tĩtonya kũseũvya kĩkundi kĩkwata tokyose ũtongoi. Yes. Na nenda ũkũtavya Mheshimiwa Kalonzo ake kũu, ndetha e vaasa mũno na ũtongoi. Okay. Aya, nthĩ yitũ ya Kenya yĩendee ata? Ũw'o wa w'o, yu twĩ na mũtiani wa mbee. Na mũtiani wa mbee nũsu ũkuwa ve mĩao yĩkĩiwe saii, saa isu tĩkwete kũneena. Ũsu nĩ ũndũ wa mbee wa ũkũlya, mĩao ĩsu nĩ mĩseo. Na ũtĩkũlyo na atĩĩ, we ũla ũkũkũlya nũũ? Nũndũ ũla ũnakũlasya nĩwe ũũtwathĩka. Ĩsu nĩyo Kenya. Nayo ODM, nenda ũkũtavya atĩĩ, pena uwezekano wĩ ĩũlũ mũno kana ve ODM, andũ amwe ona, ve atongoi ona ma ODM meyũmbanĩtye kũlika UDA. Yu ti ũneena. Atũkwasya mũnango kwĩ ata me silikalĩ na mesĩ, mo manookaa kwondũ wa kũkwatwa kw'oko. Baba ataĩte tosha maineo. Ĩ, mainoka. Andũ asu me ready kũlika UDA na kũkwata mũsumbĩ kw'oko. Ve angĩ me vau, me vu katĩ ala manekalaa na baba kuma tene me Anyang'a Nyong'o, me Orengo. Yu asu nĩ atongoi akũũ, akomau ma ODM. Na me tayari saa ingĩ kwĩthukĩĩsya o ũndũ serikali ĩkwasya, na saa ingĩ kwĩthukĩĩsya ene nthĩ ũndũ mekwasya. Na ve kĩkundi kya mwiso kĩĩ ũkwona kĩ na Babu Owino na Sifuna. Na nenda kũũtavya atĩĩ na Caleb Amisi. Nenda ũkũtavĩsya vaa, yu ngĩmina ngewa ĩsu nĩ kana wĩthĩe twathi the next level. Andũ atongoi asu, ĩla mekwĩsa kwĩw'ĩthw'a woo nĩ ODM, asu ma katatũ naũtavya me ya Caleb Amisi. Ĩĩ, kĩkundi kĩu kya Sifuna. Kĩkaseũvya kyama kyoo. Yu kĩu ũkwona, nũndũ nĩkyo kĩna ĩvinda yĩasa ya kwĩkala ũtetinĩ. Na ĩla philosophy ya baba wamĩsisya mũno, kĩkundi kĩu nĩ tamo menakyo. Nĩ tamo mena philosophy isu. Ũkethĩa nĩmo matonya ũneena na ene nthĩ makamethukĩĩsya o mana. Na kwondũ wa ũu, nyie ta FM, maũndũ ala ndonya kũcomment nĩ mwasu kwenda makũlyo neew'aa, na vaketha ve yĩngĩ no yũke kwa SMS. Ve kĩndũ nesilya ũendee. Yes. No, vaa kwa opposition, united opposition politics. Ve andũ meũkũlany'a, kwani Gachagua ĩva? Gachagua ĩva? We Gachagua kũlea kumĩla syathĩnĩ ii nũndũ twasya atongoi ala angĩ ma united opposition. I think onthe nĩmaumĩlile. Wasya Nyayo nonie Matiang'i anaĩkw'o, nona Karua, no monthe Karua e Obondo. Andũ meũkũlya, we Gachagua ĩva? Na yu after, yu kĩĩ nũndũ baba nũthikiwe. Ii siasa sya vaa opposition, syĩntha silye ata? Yu Gachagua ĩ, nyie woni wakwa ta FM. Gachagua e kĩndũ kyake personal na baba. E kĩndũ kyake personal. Nũkwasya atĩĩ, nwaĩle kwĩthwa kĩlĩkonĩ kyake ayasya ũu. Tiwe weekĩte mĩtego na yatekũwa. Ĩĩ, e kĩndũ very personal no baba. Nũkwasya kethĩwa kĩkundi kĩĩ kya baba kĩyaakwata kĩĩ kya mũsumbĩ kw'oko. Impeachment. Nditha nauma kĩvĩlanĩ. Okay. Na yu kwondũ ũkethĩa esilye syĩndũ isu syonthe ona ĩ, okay, mũsumbĩ no waĩle, no twaĩle kũsindana nĩ ona, lakini baba ndaĩle ũkwata mũsumbĩ kw'oko. Ngauma kĩvĩla. Na mbaba ena ũtonyi wa mũikaumye, mũikaumye mũnini wa mũsumbĩ Gachagua. Lakini aisye ata? Aisye mumye. Yu kwoou Gachagua ena kĩndũ kyake kya mũndũ na ũngĩ. Ena kĩndũ kyake personal. Personal. Na mbaba, yu kwoou kwĩthwa ũkakilĩtye, kwĩw'a ate ũnena. Lakini kwa woni wakwa, kĩu kĩina issue nene mũno kwa opposition. Na nũnanenganie rambirambi syake. Ĩĩ, nũnawetie ũkĩndũ. Kĩu kĩina issue nene kwa opposition, nũndũ nĩenda kwasya, yu atongoi ũsu ũngĩ ũtavya elĩ ma saa 5 sya ũtukũ. Atongoi ala aseo vyũ kwa ũneena. Ona ti Gachagua. Gachagua ti mũseo mũno kwa ũneena na, ti mũseo mũno kwa ũneena na ODM yeti. Gachagua wĩa wake nĩ kwĩkala nthĩ ODM ĩkesũkwe. Nyũke. Gachagua kĩndũ kyake kwanza ĩ specific mũno katika opposition. Nenda kwĩa, ona wakũlya andũ aingĩ na mheshimiwa Matio vakũna campaign na Gachagua. Ona wakũlya andũ aingĩ ma Kenya ĩ. We, no mũsakũe Gachagua ta mũsumbĩ, wenda wĩ makũlya. No mũmũsakũe ta mũsumbĩ. Ũkewe makwĩa tei mũsakũa ta mũsumbĩ. Lakini nĩ mũseo kwa ũtũmĩka kwa propaganda ya campaign. Nĩ mũseo mũno. Yu kwoou mwĩ nake ta opposition, mwĩ nake e ngalĩko ya opposition. Nĩ mũseo mũno kwa kũvũa ngalĩko ĩngĩ ya serikali. Serikali. Lakini ndatonya kũinegotiate na ODM, ndesene na ODM. Na ona ndesene na ene nthĩ nesa. Lakini, yani, pala ũtonya ũtũmĩka nesa nĩ pala waisye akesa ũkwata ticket. Asembye mũndũ ta kĩsũngũ kya kũya. Yu pau nĩvo Gachagua ũtonya ũtũmĩka nesa kwa kũkũna propaganda. Kũsembya isu. Kwa kũsembya isu. Propaganda isu ya campaign. So, nĩ woni wakwa. FM, wĩmina yu no ĩnena ndeto syaku sya mũthya. Ĩĩ, woni wakwa nĩw'o ũsu na ndeto syakwa sya mũthya. Ũndũ ũsu ũneenwa wa kwosa kura nĩ ũndũ wa vata mũno. Na vatonyeka, ũndũ ũsu ũkwĩwa wĩkũlwa nĩ vaa Akamba, mwĩna kula syana. Makũlyo asu no makũlanĩwe ĩvindanĩ ya ũteti ũivangĩwa wa mesa. Ĩndĩ kwasya mona na saa 5 sya ũtukũ. Makũlyo asu no makakũlani. Makũlanasya syĩndũ ilĩ sya vata mũno. Ũndũ wa mbee wĩna kĩkavũ kyaku kĩ kyaũ kĩla kya andũ. Na ũndũ wa kelĩ wĩna mbesa syana. Kĩla makũlyo ala ma mbee makũlanaw'a nĩ masu. Na kwondũ wa ũu, ve vata waitũ ithyonthe, ũla ũtonya ũvikĩĩte ũkũũ wa kumaalũka kwosa kura. Avike, aumaalũke na osa kura. Na asyai ala twĩ na syana siminie form 4, you know, sitonya kwĩtha sivikĩĩe. Ũu mwana-a-asa Dominic waasa. Tĩyĩithuthya na tĩyĩsyonye vala kula syosawa. Na tĩisyonye na tĩitongoesya syose kura. Nũndũ ta mbaĩ, taĩle kwĩtha twĩ na milioni 5. Ona ti 3. Ta mbaĩ, taĩle kwĩtha twĩ na milioni 5. Nyie FM ndyumaalũka vyũ nĩkwatĩsya ethukĩĩsya na asyaĩĩsya maitũ nesa. Na kwata mwanya ũngĩ ngaumĩla, na nĩkwatĩsya Kenya nesa. Tĩkale nesa ta Kenya. Tĩendee nesa ta nthĩ. Yu kwĩthĩwa baba aminie wĩa ũla wake, kĩla tũtonya kũandĩka nĩ kũkũlya atĩĩ, baba atia legacy yĩva? Na legacy ya baba yĩ in black and white, kana nũnendeaa nthĩ nesa na nũnathũkũmaa mũno kũ make sure kana nĩendee nesa. Kwoou ũsu nĩw'o woni wakwa. Asyaĩĩsya, ethukĩĩsya, Ngai amũathime. Thank you. Nasi nĩ Fred Mbatha FM, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na Steve Kainya asya, nĩ ũndũ walile ũkũmbĩnĩ ose mũsako wake, andũ ala meĩkwatĩle Raila no valika kathĩna. Kwanza, ngalĩko ya Ruto to win, it will be difficult. It is an end of era. Mwana ũcio wĩtawa Steve Kainya. Nĩ mũna kuma vala supermarket ĩ vaa nthĩ. Ile ambĩtĩte ku akangwata ĩkũmbĩ. Ĩkũmbĩ nĩwĩsĩ shikĩtwo shika. Senator, tũmine ndeto sya mũthya. Eka nasye kĩu kya end of an era nĩkĩtũmĩkie mũno nĩ aandĩki ma maũvoo. Na nĩ woni wa andũ aingĩ kana ve curtain ivingiwe sya kĩsiasa kumana na kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Nenda kwasya kana nĩ pole mũno kwa andũ onthe ala methĩawa me afuasi ma Raila Odinga, na ndisyoka nasya kana nũseo yu Mũkamba akeyũmbany'a. Nũkwona ũndũ Njaluo ineyũmbanisye na inang'ang'ana mũno kyamanĩ kyoo kya ODM, na kwevuswa ĩthũku. Mũndũ ũla maneekwetye mũthenya ũmwe esumbĩka na maikwata ndaĩa ĩsu ĩnenevete ũu, yu ndevo. Na ota Mũkamba tũsome kĩndũ ĩvindanĩ yu, twĩyũmbany'e twĩsĩ kana yĩĩ nĩyo ĩvinda yitũ yĩ vata mũno. Na Akamba monthe nĩtũũtata ũndũ vatonyeka tũmombany'e. Ala twĩthĩawa namo aĩva na ala tũte namo. Na ndyasya kĩndũ kĩla kĩ na vata vyũ nĩ ngwatanĩo, na mũno mũno vaa kwosana, kwosa ivandĩ na kwosa kura, maũndũ matanamba kũvĩndũka. Na kenda wĩthĩe i kula syakũnwa kwa wingĩ, nĩkwatya ĩla Mũkamba wĩ ngwatanĩo, nũnũũnengwa ndaĩa mũno. Kwĩthĩla ũte ngwatanĩo na Akamba ala mesĩwe nĩmo manangaa, nĩtũũmakũlya history ndĩkese kũmatwaa naĩ. Yu namo mesilya ĩngĩ na mayĩtũngatũnga, na kenda yu nthĩ ya Kenya ĩokoe kwĩsĩla vala ve Mũkamba wĩthĩe ũsumbĩ mũseo na ũsumbĩ wĩ kavaa nĩwooka, na maũndũ ma nthĩ ya Kenya matevĩndũka, na mũno mũno kũkitana na ũlũsani nĩw'o thĩna ũla mũnene vyũ katika nthĩ ya Kenya. Nũneewie ũtavany'a ũla ũnaĩ vaya Nyaĩ, ũndũ ũnaĩ na kaũ wingĩvĩte, na nĩwĩwie ũtavany'a woo mũnthĩ ũla wĩ na sieleelo kana Mũkenya nũkwĩw'a corruption ĩtĩmwĩka naĩ mũno, na nĩyo ĩtumĩte nthĩ ya Kenya ema. Nĩkendete vo nthĩ ya Kenya nĩ ũseo. Nĩnĩsĩ nesa ki Mheshimiwa Kalonzo Musyoka athũkũmĩte na Martha Karua, Eugene Wamalwa, na Natembeya, Gachagua, timu ĩsu yonthe, ona Maraga, na mũno mũno Martha Karua na Maraga makatetheesya Kalonzo kũkita ũlũsani, na nthĩ ya Kenya ũkoona yasonga na mbee. Yĩkale ta nthĩ ila, nthĩ syonthe Singapore ila siũwetawa na kũu mathikonĩ ma Raila, syambie kũkitana na mũndũ w'onthe mũlũsani asembanw'a nake. Amwe meekĩwa yela na angĩ matoloka ĩ nthĩ. Kwondũ ũu, ũlũsani nĩw'o ũwau ũla mũnene vyũ ũtumaa mbesa ila twoombanĩa syonthe na itumaa maendeeo matenthwa. Na kwondũ ũu, inyie nĩvoyea nthĩ ya Kenya ũseo, Raila evo atũtiie, na ndivoyea Kalonzo wa Musyoka ũseo, nũndũ nũnathũkũmie nake. Nĩwe Joshua atũtwae Kanaani. Thank you. Nĩ mũvea mũno, Senator wa kaunti ya Makueni, Dan Geto. Ndeto sya mũthya. Asante, nĩasya mbee, Raila nũnendete mũuo. Nũndũ kwĩ ĩla nthĩ ya ĩkwetha na ĩvyũvĩ, nũnombaa wendi wake nthĩ, akasisya mũuo wa nthĩ. Nĩvoya nthĩ ya Kenya na aatĩĩi ma Raila ma syama, ti lasima methwe me ma ODM, tũlũlũmĩĩlye mũuo. Raila nũneesĩ kũkwatany'a. Na ve mũneeni ũneenie ku wĩtawa Musalia Mudavadi, asyawa NASA, NASA awa. Ũmũnthĩ Raila ĩwe ũmanasie onthe nũndũ me ĩvu. Kwoou nũndũ nĩũnendaa ũkwatany'a andũ nthĩ ya Kenya, tũkwatane nĩ kenda tũtonye kũkwata maendeeo. Kya mũthya, Mũkamba, mũndũ wovetye ndakooaa, ũkai nzyĩma na ũitw'ĩka wĩ waovya na wĩ na ũkooa, mũthenya ũsu mũndũ kamũte nyama. Tũikevuvĩĩe nĩkwĩtha nĩtwona kĩvĩla ĩkyũkĩte ngalĩ ya kwitũ. Twĩnyivye. Na nĩasya ũu nũndũ ĩvinda yĩĩ Raila andũ mayĩsĩ kana o na ate yĩ vakuvĩ na Kalonzo, asu nĩ andũ me ĩ ndũũ. Na nĩkyo kĩtumi wonie andũ malalamĩka Kalonzo ĩla Raila ũkwata mwanya vaya Nyayo. Na lakini ithyĩ Akamba ma nthĩ, aa manzwa aa mai ũndũ. Na o tondũ twĩkaa. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wĩ mwanya, nũndũ wa ũtambĩĩa naitũ kuma twambĩĩa nginya mũthya saa 6:32. O atĩanĩte naitũ. Ĩndĩ syo na tũkatwaa mbaka saa 9 sya ũtukũ. Wĩthoo naitũ. Ĩndĩ nũndũ wa maũndũ angĩ maingĩ twaĩle ũkũna, na nũndũ wa masaa, reke tũũngamĩlye vau, twĩkĩe koma, na ĩndĩ right, tweekĩwa right, Sunday, Ĩkũmbĩ ĩkaendeea. Na ĩndĩ nĩthaa na timu nene ya Ĩkũmbĩ. Ala maĩkĩĩthasya kana nĩwakwata maũndũ nesa, weew'a mũyo wĩ mwĩanĩe. Twambĩĩe na mũkũni wa visa wetawa Sam Mbenge. Ve ĩsyĩtwa ĩngĩ nĩmwĩtaa kũũ studio, lakini ndiĩweta kĩsevenĩ nũndũ wa conflict of interest. Anyway, ũsu nĩwe mũkũni witũ wa visa, kasyĩtwa kangĩ we ka kĩsiasa. Anyway, na director, radio nĩ ũmũnthĩ twĩ nao, Lois, director radio nĩ twĩ nao. Na wĩndavya twĩ nao radio nĩ. Okay, twĩ nao radio nĩ. All right. Yes, etawa ata? Tũmũtambwe. Purity. Yes, Purity nĩwe waĩkĩĩthya kana maũndũ radio nĩ me sawa, Mũtongoi FM aĩkĩĩthya kana nĩwatũma signal nesa ya radio ũkwate Ĩkũmbĩ ya Siasa. Aya, TV nĩ ta kĩthĩo, nĩ Lois Mũthama, nake nĩwaĩkĩĩthya maũndũ me sawa sawa TV-nĩ na mĩtandaonĩ. Ve mũnao wĩtawa Mwene Mavĩvye. Wenda ũmwatĩĩe, enda ũmwatĩĩe Facebook. Facebook etawa Mwene Mavĩvye. Kũu tũmwĩtaa ndongoi ya kyama kĩnene. Ndũkakũlye kĩva. Na ĩndĩ nĩwaĩkĩĩthya mĩtandaonĩ sawa. Wa mũthya etawa, tiwe wa mũthya. Wa mũthya nĩ Mwaka. Ĩndĩ tũtanamba ũvika kwa Mwaka, nĩ Joshua Kitwa. Nake aĩkĩĩthya graphics. Ona topic ũndũ yandĩkĩtwe, cross isu akwĩkĩa twĩsaa siana ata kyaũ, etawa Joshua Kitwa. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Ben Mwaka, nake aandĩka livoti Ĩkũmbĩ ya siasa. Wona ũndũ wa kwĩkĩa maũneeni ma ala atongoi kũũya Bondo, ũndũ maneena ĩũlũ wa broad based, ĩũlũ wa ũnĩ wa ODM. Nake Mwaka aĩkĩĩthya kĩu nĩkyeetha kĩ sawasawa. Kwoou timu ĩsu nĩyo twĩthaa nayo, na ĩndĩ kwa niaba yoo yonthe, ninyie nũkaa vano, na ngaũtavya kĩla twaũtavya na atongoi tũkaneena. Na kwa niaba yoo, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzũngũ.